Hipang-hipang, hipang-hipang. Hipang-hipang. Hipang-hipang, owa, owa. Geucukéh lé Nek Cha. Ah, boh cidit, boh cidit. Ah, geuteumeung nyang putéh-putéh nyang ka aneuk miet lé geuh. Boh cidit. Teungoh geuboh sabon, rupanya bak geuneuk crông ié, lheueh bak jaroe, bup rhot yup moh. Watée rhot yup moh, asée ka ipreh. Meuteugom lé asée. Iteugom lé asée, meuiba plueng geugrôp-grôp Nek Cha i rumoh. Mak éh, ka grôp laju, aneuk ka icok lé asée. Beudôh puléh ramé-ramé. Rupanya asée nyan pih ikeubah bak binéh blang tadi. Rupanya ikab mantong hana ipajoh. Ka keuh ka gabu ureuëng geucok aneuk geuh laju peuplueng bak Polindes. Suntik rabies anti anjing gila. Igob aneuk gob balahé azan ideungoe, aneuk geuh nyan balahé asée ka. Rupanya dudoe ka keuh leucok ka gabu ureuëng, sehingga watée rayeuk geubeudôh geujok bak peundidikan donya. Bak peundidikan akhirat hana geujok, u dayah meusigoe hana geujok, sehingga jeuet jih keu peumimpin. Watée jeuet keu peumimpin akai brok that-that paléh muhut-muhut. Cit teuma na sekap kiban han paléh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe beumacam-macam nikmat. Di antaranya nikmat nyang paleng rayeuk, sering para pendakwah atau ceramah-ceramah di masjid disampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk nyan nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi menurut ulôn tuan, na nikmat nyang di ateueh nyan. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geubangkét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, nyan nikmat iman nyan hana tateumeung rasa itu. Nikmat Islam hana tateumeung rasa. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe nikmat geubangkét Nabi Muhammad. Alèh nyan nikmat geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, nyoe pih luar biasa. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka malam nyoe geutanyoe neukalon nyang sama-sama hadir bak teumpat nyoe, walau ateueh jalan taduek nyoe, taduek lam angen, lalu pih untuk tadeungoe ceurita Nabi Muhammad. Dan nikmat lom nyang paleng rayeuk cit, geutanyoe geupeugah keu umat Muhammad geupeulahé lé Allah lam pruet ureuëng Islam. Ban lahé geutanyoe u donya hana payah lé taseutôt Islam, geutanyoe cit ka Islam. Walau Islam tabe' ikheun, Islam ikot ju, ban lahé ka Islam, bak hana tamucab dua kalimat syahadat Islam. Alheuh nyan nikmat lom geutanyoe geupeulahé lam bumoe Aceh lé Allah, nyang mayoritas umat Islam. Cuba tabayang malam nyoe tanyoe taduek di jalan ramé-ramé nyoe kareuna nikmat Islam lahé lam bumoe Aceh. Cuba tabayang meunyoe lahé lam bumoe laén nyoe. Andai kata malam nyoe tanyoe lam bumoe Amerika. Nyoe lheueh peubuet malam nyoe. Ha. Atau lahé tanyoe meusti tapeugah di Australia. Nyang mungken kon malam nyoe taperingati ata 25 baroesa. Ha. Meunyoe meunan nyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Alheuh nyan barô nikmat lom, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat neubi lé Allah, nikmat rezeki, nikmat umu. Nikmat malam nyoe geubri lé Allah keuseumpatan dan keuseuhatan. Kareuna na nikmat dua boh nyan malam nyoe hadir nyoe bak teumpat nyan. Na sehat, na keuseumpatan. Maka na ureuëng malam nyoe sehat tapi hana keuseumpatan, hana geujak. Sehat-sehat tapi hana keuseumpatan. Na nyang na keuseumpatan malam nyoe tapi hana keuseuhatan, hana geujak. Keuseumpatan na, tapi sehat hana. Maka keuseumpatan dan keuseuhatan, maka geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang akhé zameun, la nabiyya ba'dah, khatimin nabiyyin, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe ban bandum, Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat imum-imum syik masjid dan imum meunasah, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, dan yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Kepala Dinas Syariat Islam yang na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada seluruh unsur pemerintahan, juga kepada Bapak Dangki yang ka hadir beserta geutanyoe, meunan cit kepada seluruh ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, dan kepada seluruh unsur muspika dan unsur-unsur KPA, dan kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Alhamdulillah, malam nyoe sesuai dengan judul geutanyoe ipak dak meutuléh lôn kalon, na gamba-gamba lôn muboh nyan. Ha, dalam rangka tapeurayeuk Maulid Nabi. Maka geutanyoe, nyoe malam nyoe inti pembicaraan nyan sagai tapeugah, bék tapeugah peue laén, laén di karamé that ureuëng peugah. Ha, adak Maulid Nabi nyoe sebenarnya tapeugah bacut sapat sagai malam nyoe ta-eu bak-bak hikmah. Sebenarnya Maulid nyoe keu nyoe baru tapeugah phon. Tika jameun keu jameun ka geupeugah khauri Maulud dan tiep malam ka tapeugah dakwah geucerita lahé Nabi. Lahé Nabi nyoe meunyoe tacerita panyang that-that, meunyoe tapeusingkat, peusingkat that. Meusti taneuk peugah beucerita beusingkat cerita lahé Nabi singkat that. Nabi Muhammad lahé di nanggroe Meukah, ayah Abdullah, mak geuh Siti Aminah, nek geuhnyan Abdul Muttalib, lahé di kota Meukah, kuburnya di kota Madinah. Ka abéh cerita. Hai ka trok bak kubu pane lom cerita. Tapi meunyoe taneuk panyang, memang panyang that-that cerita Nabi. Ubena Nabi ta-eu nyang paleng panyang cerita, cerita Nabi Muhammad. Sebab meunyoe tacerita lahé Nabi Muhammad, diawali dengan cerita, meunyoe tapeugah cerita bak nur phon. Nyoe cukup panyang cerita nur. Jadi nurnya sampai berpindah-pindah ke Nabi Adam, sampai trok bak Nabi Ibrahim, trok bak Abdul Muttalib, trok bak Abdullah, hingga lahé Nabi Muhammad. Alheuh nyan proses jahiliyah lam nyang taneuk peugah. Alheuh nyan lahé Nabi. Alheuh nyan na peujuangan Nabi. Nabi neujak geumbala kaméng, meukawen Nabi ngon Khadijah, peristiwa hijrah Nabi, Isra Mi'raj Nabi, alheuh nyan wafeuet Nabi. Nyoe cerita nyoe, nyoe tapeugah mandum ku panyang that-that. Maka hadirin yang berbahagia, Bak malam nyoe geutanyoe sebenarnya di Aceh nyoe, uroe nyoe geutanyoe pesantren-pesantren rayeuk nyan cit ka taakui lé geutanyoe, malah ka diakui lé ureuëng luwa pesantren geutanyoe. Meusti tapeugah geutanyoe di Lamno nyan lôn tuan rasa ubena ureuëng Aceh, keucuali ureuëng Aceh nyang lahé baroesa hana jiteupat dayah Lamno. Nyan dayah Lamno ka diakui. Tatanyong bak ureuëng pat neubeuet baroekon di Lamno. Jadi di dayah Budi di Lamno, geupeugét khanduri maulud nyan mulai phon almarhum Abon jameun sampai Abbas jinoe mantong geupeugét khanduri maulud. Di Labuhan Haji pih mantong khanduri maulud, di Lamateuk mantong khanduri maulud, di Ulèe Titi, ban saboh nyan pesantren rayeuk, teumasok di Blang Bladeh, nyan bak dayah Tumin. Teumasok nyang pat na rakan lôn tuan, Teungku Wandi, Agus Wandi dari Teunom nyoe ho geujak, nyoe lam ujeuen geujak keunoe. Ya, beliau di Blang Bladeh baroekon. Nyan baru geuwoe keunoe Bladeh Blang. Bukan. Nyan kalon ubena dayah-dayah rayeuk nyan mandum geukhanduri maulud. Meunyoe meunan maulud nyan sebenarnya tidak perlu dipertanyakan lagi. Sebenarnya uroe nyoe hana payah tatanyong lé pat dasar maulud nyan, pat hadis, pat ayat. Nyan hana payah tatanyong lé. Sebenarnya meunyoe duek-duek tanyoe nyoe saban lagèe ureuëng jak bak khanduri. Watèe tajak bak khanduri, bah ibeuet sie leumo, ibeuet sie kaméng, tugaih tanyoe pajoh ju. Bèk jak tanyong kiban cara tagun, na neuboh campi, na neuboh bawang, na neuboh halia, na neuboh, keupeue tanyong nyan lom uroe nyoe. Tugaih tanyoe haba bah uet. Bèk jak tanyong lé cara tagun. Tapi ternyata uroe nyoe na ureuëng Aceh sebahagian kecil mantong tanyong kiban cara tagun. Bak khanduri gob, tajak tatanyong gob kiban cara tagun, nyan hana selesai masalah. Ya, meunan. Bèk lé tajak tanyong hadis ayat ngon maulud, meunyoe meunurot lôn tuan, tugaih tanyoe uroe nyoe, geutanyoe geupeurintah lé Allah geuyue ikot ulama. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ureuëng nyang yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Nyoe keuh manusia nyang geuakui lé Allah. Dan Nabi geupeugah, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe duek tingkat umat Muhammad. "Al ulama'u ummati," kheun Nabi, "ulama umat lôn." Ulama umat lôn nyan saban ngon Nabi Bani Israil. Ulama umat Nabi Muhammad. Jadi uroe nyoe meusti di Lamno. Nyan Abbas Asnawi taakui lé geutanyoe uroe nyoe sebagai ulama. Ka taakui ka. Meunyoe meunan tingkat gobnyan duek tingkat Nabi nyan. Derajat gobnyan uroe nyoe duek derajat Nabi Bani Israil. Soe peugah? Nyoe Nabi Muhammad peugah. Teuma gobnyan sagai nyang hanjeuet geuakui droe sebagai nabi. Meunyoe ka peugah droe nabi, nyan nyang ka hana beutôi. Tapi derajat gobnyan uroe nyoe harus taakui lé geutanyoe. Abu di Labuhan Haji nyan. Nah, meusti-meusti ureuëng nyan, Abu Lamateuk, Abu Ulèe Titi, nyan derajat ureuëng nyan saduek ngon Nabi. Nabi Bani Israil. Nyoe nyang peugah nyoe Nabi Muhammad. Cuba teukalon lam hadis. "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Meunyoe meunan seutôt laju ureuëng nyan. Taseutôt laju ureuëng nyan. Nyan meunan. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geuduek lam dayah, ka lheueh geuseumiké, ka lheueh geulop ubena kitab bahwa maulud geupeubuet uroe nyoe, geusie leumo di ubé-ubé dayah. Keupeue tajak dawa lom lé geutanyoe uroe nyoe? Meunyoe meunan mantong na ureuëng meudawa, nyan lôn tuan rasa nyan kon ureuëng cadang, cit ureuëng pungo sagai. Meusti ngon lôn mantong, nyoe ngon lôn tu, meunyoe han seuleusai ngon lôn tu, tajak u Lamno lom tu kan. Nyoe malam nyoe tu. Nyoe contoh lôn peugah. Meusti na ureuëng tanyong meunoe. Teungku, na ayat lam Al-Quran nyang jelas geupeurintah maulid Nabi? Nyoe, andai kata na pertanyaan nyoe tu. Na ayat nyang jelas nyang geupeurintah geuyue maulid Nabi? Lôn jaweueb, hana. Na hadis nyang jelas geupeurintah geuyue khanduri maulud? Hana. Meunyoe hana teungku, keupeue cit takhanduri maulud? Jinoe meunyoe ka nyan neutanyong bak lôn, teuntèe lôn kan jeuet teumanyong cit. Lôn tanyong lé lôn. Na ayat nyang jelas geutham khanduri maulud? Ci teungku kheun saboh ayat nyang jelas geutham khanduri maulud. Na hadis saboh nyang jelas geutham khanduri maulud? Hana. Meunyoe meunan, meunoe mantong tacok keusimpulan. Meunyoe geupeurintah lam ayat hana, geupeurintah bak hadis hana, geutham bak ayat hana, bak hadis pih hana geutham, meunyoe meunan silakan anda kerja selama bermanfaat kepada akhirat. Jadi buet nyang hana geuyue lam ayat, hana geutham lam ayat, hana geuyue bak hadis, hana geutham bak hadis, silakan anda kerjakan, tapi asai beumanfaat u akhirat. Karena uroe nyoe, buet nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe uroe nyoe le that-that nyang hana geuyue lam ayat dan hana geutham lam ayat. Nyoe buet nyang tapeubuet. Aci neueu lôn peugah satu contoh nyang paleng toe. Ék u, na ék keulapa, hai ék u. Nyan ék u na geuyue lam ayat. Aci Teungku mita saboh ayat peurintah geuyue ék u. Atau saboh hadis nyang geuyue ék u. Hana. Meunyoe meunan ci Teungku mita saboh ayat nyang geutham ék u. Tamita hadis saboh, saboh hadis nyang geutham ék u. Hana. Meunyoe meunan bandua hana, silakan ék u selama bermanfaat kepada akhirat. Lôn tanyong, ureueng ék u na manfaat u akhirat? Hana. Ha, ci neueu. Ureueng ék u na manfaat u akhirat. Meusti tatanyong bak ureueng ék u keupeue geu-ék u. Ureueng ék u keupeue geu-ék u? Teuntèe geupot boh u. Ka hana mungken geu-ék u jak mita sinyal HP. Atau jak mita jaringan internet macam wak u na. Hana. Meunyoe meunan ureueng ék u geujak pot boh u. U boh u nyoe keupeue? Meusti geupot u muda saboh nyoe contoh. Ha, geupot u muda. Tatanyong bak ureueng pot nyoe keupeue? Keu teungku. Keupeue teungku nyang geujieb ék u? Supaya ék geudakwah. Lôn tanyong, dakwah nyan na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan meubeupak pahala ureueng ék u. Oh, nyan teungku karena geupot keudroe nyoe. Ah, lôn peugah peue laén. Sidroe ureueng geupot u tuha, kon geujok u teungku. Geupot u tuha nyoe tujuan geutagun kuah. Jadi geutagun kuah nyoe keupeue? Ngat mangat geupajoh bu. Keupeue geupajoh bu? Ngat teuga badan. Keupeue ngat teuga badan nyan? Ngat ék geuseumayang. Meunyoe meunan ék u nyan hana salah. Manfaat u akhirat. Keucuali geu-ék u memang geujak santai dong bak u. Geu-ék u santai, geujak éh-éh keudroe geucok bak u. Nyan dosa geu-ék u. Geutanyong pakon dosa teungku geuh nyan ék bak u, bak u droe geu-ék keudroe geusantai-santai. Pakon dosa? Dosa geuh nyan karena peuhabéh-peuhabéh watèe. Menghabiskan waktu tidak bermanfaat. Jadi buet boh-boh watèe han geubri lam agama. Allah geubeusumpah demi watèe nyoe. Meunyoe demi watèe lam Al-Quran, Allah le that meusumpah. Wadduha, demi waktu duha. Wal laili, demi waktu malam. Yang jelas lom, wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu rugi demi masa. Jadi demi masa nyan demi watèe. Allah leubeh boh-boh watèe, geutanyoe le that boh watèe. Daripada geujak santai cong bak u, leubeh bermanfaat geuqadha seumayang. Leubeh bermanfaat geujak duek bak majlis taklim. Ya, maka ék u santai dosa. Nyang payah peugah bak ureueng ék u. Han jijak santai cong bak u. Nyan nyoe contoh. Meunyoe meunan geuyue ék u hana lam agama. Meunyoe meunan le that buet geutanyoe uroe nyoe nyang hana geuyue lam agama, tapi bermanfaat u akhirat, silakan. Ureueng jak u laôt hana geuyue jak, itu hana u laôt. Dan hana geutham. Nyang meunan le buet-buet laén nyang bermanfaat u agama, meusti jak u blang. Tapi selama bermanfaat kepada agama, neupeubeuet iku bacut. Tajak u blang. Keupeue tujuan jak u blang nyan? Pula padé. Keupeue padé nyan? Ngat na breueh. Keupeue breueh nyan? Ngat tapajoh bu. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan silakan jak u blang. Nyang meunan cara. Alheuh nyan meunoe lom nyang masalah maulud. Jinoe ureuëng geumeupaké, ureuëng meudawa, ureuëng kon masalah kulét luwa sagai, masalah merek. Ureuëng meudawa masalah mulod, ban geudeungoe mulod, beungéh geuh keu mulod. Hana geu peue ata nyang jipeubuet lé ureuëng watée mulod nyan. Aci neu peue ata tapeugét mulod, lagée sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Mulod geubeudôh ureuëng inong geutagun bu. Geupeugét eungkot, geutagun eungkot, macam dum geucok geuba meuseujid. Nyan geuhnyan geukhanduri. Tatanyong teuk, khanduri na geuyue lam agama? Tabuka Al-Quran bak phon that, Al-Quran ka meurumpok nyan. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Geupeugah lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng meuiman, "Mimma razaqnahum." Sebahagian daripada rizki yang telah Kami berikan, kata Allah, yunfiqun, mereka nafakahkan. Ha, geuyue nafakah, geuyue seudeukah. Meunyoe meunan, ureuëng geupeuteubiet bu, geupeuteubiet eungkot keu khanduri. Meunyoe meunan, itu perintah agama. Ka saboh. Nyang keudua, watée khanduri mulod taundang aneuëk yatim. Taundang ureuëng gasien tabi bu. Bi bu aneuëk yatim, bi bu ureuëng gasien, na geuyue lam agama? Ah, cuba taeu ayat. Ayat nyang sering tabaca lé geutanyoe kadang hana tateupeue makna. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Allah neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Na tatusoe pendusta agama? Tahukah kamu siapa pendusta agama, kata Allah? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureuëng-ureuëng nyang tidak han geutem peureumeun keu aneuëk yatim. Nyoe basa nyoe Aceh. Han geutem pakoe keu aneuëk yatim. Adapun maulid, tabi bu aneuëk yatim. Apa salahnya? Dan pendusta agama, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng nyang han geutem bi makanan keu ureuëng gasien, fakir miskin. Adapun maulid, tabi bu ureuëng gasien. Na salah na agama? Ha, ci deungoe lé bupah. Nanti meunyoe peureulée dawa, tameudawa yue. Ah, nyang peugah han jeuet khauri mulod tu, nyang jeuet khauri peue tameudawa tu. Ah, aci taeu lom, peue lom nyang tapeulaku watée maulid. Taundang ureuëng pesantren, tayue meuseulaweuet. Geumeuseulaweuet inan ureuëng pesantren. Lagée that nyoe neu seulaweuet kan? Ya Nabi salamun alaik atau salatullah salamullah. Oh, taeu teuk seulaweuet na geuyue lam agama. Leubeh bak geuyue, pakon? Jangankan geutanyoe manusia, Allah nyang menciptakan Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah, innallaha wa malaikatahu, Allah dan para malaikat, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu," kheun Allah. Hai ureuëng-ureuëng meuiman, sallu alaihi, berselawat olehmu kepadanya. Ya, ni geupeurintah lé Allah. Allah sendiri meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka alangkah meunyoe taneuk kheun tanyoe sesat that-that ureuëng nyang tham meuseulaweuet. Ha, brok that-that ju. Meunyoe meunan nyoe keuh nyang geupeulaku lé ureuëng watée khanduri maulid. Tabi bu aneuëk yatim, tabi bu ureuëng gasien, tameuseulaweuet keu Nabi, peue salah? Barô hareuem takhauri mulod, taundang ureuëng, tajogét ramé-ramé. Tapudeb musik beuraya-raya, tajogét, tamabok-mabok, nyan barô khauri mulod, nyan kon tingkat bid'ah, hareuem. Nyan. Maka ulama-ulama geusimpulkan, khanduri maulud adalah sebuah bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Bid'ah yang paling gét di akhir zaman, itulah khanduri maulud. Jadi bid'ah nyan buet hana geupeubuet Nabi, tapi Nabi han beungéh geuh. Malah meunyoe bahasa geutanyoe, andai kata mantong na Nabi, mungkin Nabi akan merasa bangga. Nyan keuh boh nan bid'ah hasanah. Satu contoh, Ini nyang hana masa Nabi. Nabi mulai watée geuhijrah dari Mekah sampai ke Madinah. Nabi neupiôh di Quba. Nabi neupeugét meuseujid. Nabi trok Madinah, Nabi geupeugét meuseujid. Setiap ada kesempatan, Nabi sabe geupeugét meuseujid. Dan Nabi hantom pernah geupeugét meulasah. Geutanyoe di Aceh cukup le meulasah. Asai na ureuëng Aceh, jangankan di Aceh, u luwa geujak geupeugét meulasah. Di Jakarta, di Jawa Teungku, di Bekasi. Di Bekasi na pernah lôn tuan dakwah di Bekasi, Taman Iskandar Muda, nyan na meulasah ureuëng Aceh. Di Depok na meulasah ureuëng Aceh. Di Cikupa na meulasah ureuëng Aceh. Di Bogor na meulasah ureuëng Aceh. Di Batam na meulasah ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh asai ka geujak u luwa, geupeugét meulasah meunyoe ka ramé. Meunyoe meunan peugét meulasah, hana geuyue lé agama. Hana geuyue lé Nabi. Di Arab hana meulasah. Nyan di Arab jeuet neujak mulai Mekah, Madinah, neuseutôt meulasah. Hana. Nyang keujeuet bék na reuncana meunoe bah kuak meurantau u Arab, hom hana kutupat éh, ku éh bak meulasah. Hana meulasah di Arab. Meunyoe meunan peugét meulasah nyan bid'ah siat. Nabi Muhammad hana geupeugét pesantren. Hana pesantren, ci neujak u Arab neutanyong pat pesantren Nabi Muhammad. Hana. Dan sang-sang nyang tapike Teungku, nyang meutakheun keu Teungku, kan? Pak mesti meutuléh nan lôn. Teungku Haji Abdul Wahid. Teungku Haji Abdullah nanti, kan? Meutakheun haji nyang mantong pih salah. Meunyoe tapike, lôn tanyong ilôn. Nabi Muhammad na tom geujak haji? Ha? Nabi Muhammad na geujak haji? Na tom neudeungoe ureuëng kheun meunoe, seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keupada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na? Hana. Hana. Geutanyoe sampai malam nyoe hantom takheun haji keu Nabi Muhammad. Dak meudeh meunan cit hadis, soe nyang hana kheun haji keu lôn, ka tamong neuraka. Han. Maka hadirin yang berbahagia, le that buet nyang tapeubuet lé geutanyoe, hana lam hadis, hana lam ayat, tapi meunyoe manfaat u akhirat, silakan. Lôn tanyong, ureuëng peugét jalan na manfaat u akhirat? Na. Pakon? Ngon gét jalan mudah bak tajak bak beuet. Ngon gét jalan mudah tasilaturahmi. Ngon gét jalan nyoe mudah tajak u meuseujid. Meunyoe meunan peugét jalan nyoe hana salah lam agama. Jadi, diuju buet nyang manfaat agama, asai manfaat u akhirat, nyan hana salah. Geutanyong lé ureuëng, na buet Teungku nyang hana manfaat u akhirat? Na. Toh Teungku buet nyang hana manfaat u akhirat? Meu'en bola na manfaat u akhirat? Na. Hana. Meu'en bola hana manfaat u akhirat. Nyang keujeuet neueu bak meu'en bola ipeugét Piala Dunia. Keu hana paléh piala akhirat jih? Hana. Memang ka lôn eu dari segi, segala segi, hana manfaat u akhirat. Geusoe lé sidroe ureuëng, geusoe lé aneuk muda, "Teungku, olahraga untuk kesehatan." Kesehatan tidak mesti main bola. Nyang ureuëng duek yub seueng nyoe mandum sehat-sehat, nyang cit nyang na main bola. Hana. Olahraga ngon iteubiet reuôh, Teungku, iteubiet reuôh hana mesti main bola. Na jalan laén. Neupeudeb apui beuleu bacut neuduek ateueh apui. Hai meuseujid bék neuduek ateueh apui langsong. Tasalée droe teuh keunan, lagée basa Aceh jameun geuduek peugét panteue trieng, geupeuduek apui yub, taduek, iteubiet reuôh meucrok-crok. Ali nyan taceumangkôi iteubiet reuôh. Itanyoe olahraga i rumoh jeuet. Tanyoe nyang agam-agam na peurumoh teuteumbon bacut, tabeuet-beuet peurumoh keudroe teuh. Iteubiet cit reuôh. Tingku-tingku hana buet. Ka tho lé jakrong dingku peurumoh jak-jak di biro. Hana musti main bola. Alèh nyan cit lôn peugah. Lam olahraga hana ibadat. Tapi dalam ibadat cukup le olahraga. Dalam ibadat cukup le olahraga. Meusti tajak u haji, ci neutanyong bak Pak Abdullah, Bapak Kepala Dinas, nyoe dalam peugah. Meusti tajak u haji, nyan olahraga mandum deh. Tajak watèe puncak haji nyan lah kadang-kadang dari hotel trok 3 kilo, 5 kilo ngon tapak pih tajak. Tajak Masjidil Haram. Nyan kadang leuhô pih tajak ngon tapak, asa pih tajak ngon tapak, mula uroe tarek jiteubiet reuôh meucrok-crok. Alèh nyan tawaf. Nyan tawaf peupuih kan mangat bak tawaf nyang mata eu nyoe. Kadang-kadang keunan lagèe piôh teumeubeuet, nyan tawaf neudong beupah beuneuplueng bacut. Nyan tapeugah inoe, tapi watèe tajak keudeh, hana teuh. Sebab watèe trok keudeh hana payah taplueng, hana payah tajak, iba lé awaknyan ju. Awak Nigeria, nyan awak Nigeria nyan, awak negro nyan. Itanyoe ureueng Aceh lam geuti awaknyan mu. Teuntadang nyan lam geuti, payah taeu keudeh lam geuti awaknyan. Ubé-bé raya awaknyan, itulak jur ka ateueh itanyoe dirajak nyan ju. Man meunyoe geutanyoe muphom tajaga sagai bèk sampai menghadap Ka'bah jadi. Tapuwi Ka'bah tadi kan. Nyan tujoh goe tatawaf nyan uroe cukôp seuuem dum nan jai manusia lagèe ié raya teungku. Nyan kipah nyan ubé-bé raya ipeuduek ié reuôh meucrok-crok itu. Olahraga. Ureueng sa'i lam masjid, lam Masjidil Haram sa'i antara Safa dan Marwah, nyan na plueng nyan. Di antara lampu hijau tu, na ibuet lampu hijau nyan plueng. Arti ada olahraga, taék bukét keudeh, plueng. Na olahraga, dalam ibadat na olahraga. Geuteu'oh lé sidroe ureueng kamoe hana meujak u haji teungku, i rumoh taseumayang, iteubiet reuôh. Ilôn hana iteubiet reuôh teungku, lam kipah angén dong. Neutôp pintoe kama, neupeulon kipah angén, neuseumayang. Hana iteubiet reuôh teungku, sigoe neuseumayang. Meutameu'en bola pih meunyoe sigoe tajak tadong tum takipak, hai teubiet jroh. Ureueng meu'en bola, saboh peurtandingan padum jeuem? Ureueng meu'en bola padum jeuem? Meusti tapeugah sijeuem atau 2 jeuem geumeu'en bola. 2 jeuem iteubiet reuôh. Aci seumayang 2 jeuem, nyoe iteubiet reuôh. Aci dia tamita phui tapi. Nyoe seumayang laju 2 jeuem. Peue seumayang nyoe neukada seumayang. 2 jeuem di uroe ci neu nyoe reuôh geunte-geunte teubiet. Nyan, meunyoe meunan bak ibadat na olahraga, tapi bak olahraga hana ibadat. Malah uroe nyoe teungku meunyoe taeu olahraga uroe nyoe maksiet mandum-mandum. Uroe nyoe lomba lari meusti uroe nyoe, lah pih keu jalan santai, nyang meusapat agam inong. Agam inong hinan meusapat pakèk siluweue mandum, di inong-inong ka pakèk siluweue plueng ramé-ramé. Maksiet. Di ureueng inong ka sôk bajèe-bajèe oblong, kadang bajèe-bajèe pas, meubungkôh badan, maksiet. Meu'en badminton, uroe nyoe meu'en badminton, nyan meunyoe ka jula bacut, bayeue-bayeue bola. Meutaroh, bayeue-bayeue ie, meutaroh, maksiet. Meu'en bola sipak, ureueng meu'en bola sipak pakèk luweue puntông. Ureueng meu'en bola sipak luweue puntông pakèk. Na taeu ureueng meu'en bola sipak pakèk ija krông. Maksiet. Buka aurat, dosa rayeuk kon dosa ubit. Meunyoe meunan olahraga uroe nyoe mandum maksiet, nyang keujeuet ho kiban cara, tapi na keudeh tatôb bèk na lé olahraga, na cara apa? Jadi dana-dana nyang uroe nyoe ineuk plè lé peumeurintah keu olahraga, bèk lé taplè keunan, taplè u pesantren. Jadi tapeuhana olahraga. Keupeue olahraga nyan nyoe untuk maksiet? Meunyoe untuk kesehatan tidak mesti lagèe nyan. Beungoh tanyoe, beungoh lheueh seumayang suboh. Pakat teubi-teubi tuha teungku imum ikeue, makmum likot plueng jeuem 2 kilo. Hantaeu ndeuek rubah lé teungku imum, cok lé, angkot lé, kita ka rubah bak beusi lom. Kenapa? Olahraga lari pagi. Bèk meusapat taplueng, ureueng agam geuplueng keudeh mandum dari inoe trok u Geurutée geuplueng. Ureueng inong dari inoe trok ujong Muloh keudeh geuplueng. Lewat Lamno keudeh kan? Tayue plueng ju. Ha, tayue plueng ju meunan. Bèk sapat-sapat taplueng, atau keudeh u Teunom, ureueng inong u Teunom, ureueng agam keudeh u Geurutèe keudeh. Ha, lagèe Nabi Adam ngon Siti Hawa jameun, meulilin, teudong ateueh Geurutèe, "Hei ureueng inong, ureueng inong." Ha, enteuk meunyoe Nabi Adam meurumpok bak padang Arafah, dia mungkin meurumpok keudeh lam padang Mahsyar tu. Bukan lé, kubu ka keunan cerita. Ya kan? Meunyoe meunan, sineuk, beumanfaat u akhirat. Nyoe malam nyoe, taduek nyoe, nyoe taduek nyoe, nyoe ibadah nyoe. Pakon manfaat u akhirat. Bunoe geusampaikan lé Pak Geuchik, tanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan hadis, nyan ata kheun ulama sebenarnya lam kitab. Sidroe ulama bernama Sarasukti. Sarasukti nan gobnyan. Geukheun lé gobnyan, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até, man qasada maudhi'an, dikasat lam até kepada satu tempat, nyang bak teumpat nyan yaqra'u fihi maulidin nabi, dibacakan cerita Nabi. Artinya na ureueng peugah cerita Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah, maka ureueng nyan ka geukasat bak keubon syeuruga. Malam nyoe geutanyoe nyang hadir nyoe, nyoe ka tajak bak keubon syeuruga. Pakon? Aci neueu lôn peugah, nyoe keu ilat, bahasa ureueng beuet ilat, penyebab. Pakon watèe tajak nyan geutanyoe bah tajak bak saboh teumpat nyang ka trok bak keubon syeuruga? Karena watèe tajak i rumoh nyan taniet lam até kujak bak dakwah. Peubuet tajak bak dakwah untuk taniet deungoe cerita Nabi. Meunyoe tadeungoe cerita Nabi, sama dengan cinta keu Nabi. Meunyoe ka cinta keu Nabi, Nabi geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn, kheun Nabi, maka nalah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syuru. Nyan. Berarti tanyoe tajak nyoe karena cinta keu Nabi. Meunyoe ka cinta keu Nabi, kheun Nabi, ureueng nyang cinta keu lôn, nyan lôn singoh lam syeuruga. Maka geutanyoe nyang hana mampu, uroe nyoe hana kaya, nyang lagèe nyoe pat nyang na dakwah mulod tajak. Tapi meunyoe kaya, nyang na na péng, tabuktikan lom cinta geutanyoe beuleubeh cinta, tabeudôh tajak bak Nabi. Pat Nabi? Di peubuet Madiun. Di Madinah, Nabi Muhammad di Madinah geupreh geutanyoe. Beliau di dalam masjid di Madinah mantong geupreh geutanyoe. Geupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang jak saweue lôn, meunyoe basa Aceh, "Man zarani ba'da mauti," jak saweue lôn, jak ziarah lôn, óh lheueh maté lôn, kheun Nabi. "Faka'annama zarani fi hayati." Maka seolah-olah dia telah menziarah diriku, telah mengunjungiku semasa hidupku, kheun Nabi. "Man zarani," soe mantong nyang ka ziarah lôn, jak saweue lôn, "faqad lahu wajabat syafaati," maka sungguh wajiblah syafaatku kepadanya. Nyan rupanya, Teungku. Jadi uroe nyoe, meunyoe bahasa Aceh, Teungku, taputang Nabi. Nan tu'oh taputang Nabi. Meunyoe geutanyoe singoh di uroe kiamat, tajak seutôt Nabi Muhammad, Teungku, lôn tuan rasa payah that-that meurumpok. Meunyoe tajak seutôt Nabi Muhammad, sebab ka lheueh tadeungoe cerita. Dari sidroe nabi keu sidroe nabi, trok meuploh ribèe thon payah taseutôt. Meurumpok Nabi Adam, nyang ka meuploh ribèe thon taseutôt, meurumpok Nabi Adam, takheun bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, neutulông lôn, neubantu kamoe." Geujaweueb Nabi Adam, "Alah, hai aneuk meutuwah, cucoe eu, hanjeuet lôn bantu uroe nyoe. Ilôn pih meukarat cit, ilôn na masalah droe keu masalah pajoh boh khuldi jameun. Nyoe pih gohlom seuleusai. Bak uroe nyoe nafsi-nafsi, tajak aju, jak bak nabi-nabi laén jak seutôt." Beudôh jak lé bak nabi laén, meuploh thon nabi laén ka geuseutôt, geuseutôt lé, nyan cukôp hék taseutôt Nabi Muhammad. Contoh nyang paleng top, geutanyoe uroe nyan kena tsunami kan? Hai kena tsunami nyoe. Watèe lheueh keunong tsunami, tanyoe ka taplueng taé ateueh bukét. Watèe ka habéh itreun tsunami mandum teungku, tajak seutôt manyét. Nyoe ka teuingat mantong, tajak seutôt manyét mak teuh. Sidroe manyét mak geutanyoe teungku kadang-kadang sampoe inoe hat na nyang han tateumeung manyét. Nyoe tingkat hinoe mantong han tateumeung manyét sampoe uroe nyoe bak tajak seutôt. Coba teungku bayangkan di akhirat tajak seutôt Nabi Muhammad. Nyan manusia ubena i donya meusapat idéh, ék meureumpok Nabi Muhammad. Soe nyang meureumpok ngon Nabi Muhammad? Nyan keuh ureueng nyang geusayang Nabi Muhammad. Dan nyang sayang keu Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyoe taputang Nabi Muhammad. Kiban cara taputang, bèk geutanyoe tajak seutôt gobnyan, adak jeuet Nabi beujak seutôt geutanyoe kiban cara. Nabi beujak seutôt geutanyoe. Andai kata hana geuteumeung lam padang mahsyar, beumeureumpok geutanyoe, andai kata lam nuraka geutanyoe, beu lam nuraka beugeuteumeung Nabi geutanyoe. Nyan keuh uroe nyoe tabeudôh tajak bak Nabi Muhammad. Ha, meunyoe ka tajak bak Nabi Muhammad, Nabi geupeugah, "Wajéb syafaat lôn, wajéb peurtolongan lôn," nyan jak seutôt di Nabi geutanyoe. Nyang keujeuet bapak-bapak nyang ka na péng. Nyan neujak bak U Haji. Leubeh-leubeh bapak-bapak uroe nyoe nyang na di peumeurintahan, nyoe lakèe meu'ah. Kon lôn jak hina droeneuh, lôn jak peugah, lôn jak kheun keu droeneuh. Droe-droeneuh nyang ka neukeureuja bak kantô uroe nyoe, aci neueu Honda ka ibi lé peumeurintah. Neujak rumoh sakét gratis, walaupun ubat kureueng-kureueng göt ibi. Tajok aneuk bak sikula uroe nyoe tingkat SD gratis. Geutanyoe di Aceh uroe nyoe mudah bak tamita péng. Neubeudôh neujak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureueng hai teungku uroe nyoe, meunyoe tajak u Tanoh Suci, tajak u Haji teungku, si uroe nyoe tapasoe payah tapreh 15 thon. Atawa na nyang payah geupreh 17 thon. Bèk neujak u Haji ilèe kadang nyoe payah that bak beu-o nyoe bak hak trép that bak neupreh. Neupeugah meunoe, meunyoe 15 thon kadang maté nyoe han teumeung jak teungku. Neujak umrah. Umrah ka hana trép. Thon nyoe neujok neudaftar, thon nyoe lewat. Pokok jih ka toe keudeh. Umrah uroe nyoe kan na nyang 25 juta. 25 juta jak keudeh. Tapeugah ju cara teungku beutrok keudeh. Meusti hana péng, ci neueu hana péng. Meunyoe hana péng, uroe nyoe le sulet, nyoe kon hana, sulet kriet sagai. Honda i rumoh trok lhèe boh. Honda. Nyang kadang-kadang nyoe nyang peugawée Honda, ka ibi Honda dinas tu. Honda lhèe boh i rumoh. Honda uroe nyoe, Honda aneuk miet muda nyang rayeuk nyan, padum yum saboh. Trok 35 juta. Peubloe ju Honda nyang saboh. Peubloe ju. Neupeubloe ju Honda nyan, neubeurangkat u Tanoh Suci. Trok keudeh, neudong dikeue Ka'bah, neuklik beuraya. Na muphom neuklik inoe? Neumong, bahasa ureueng Pidie. Neumong beuraya, neuklik, neudong ikeue Ka'bah, neutunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Neumeupép-pép. Malèe ku teungku, ngon soe malèe? Awak Arab hana jiteupeue bahasa Aceh. Awak Nigeria hana jiteupeue bahasa Aceh. Awak Inggris hana jiteupeue bahasa Aceh. Pép-pép ju keudroe. Kadang taklik beuraya ju. Lôn teungku hai tem taklik. Bèk taingat keu desya payah taklik, taingat keu Honda. Taingat keu Honda ka lheueh tapeubloe, ék tabloe lom. Nyang keu taklik, hana peue taklik ju. Taklik beuraya, tatunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Ya Allah. Nyoe peugah bak droen, ya Allah, lôn jiôh jak keunoe. I calang geubeudôh. Jiôh, ya Allah, kujak keunoe bak rumoh droen, ya Allah. Kareuna droen neuyue jak keunoe, ya Allah. Nyoe rumoh droen, ya Allah. Geupeurintah lé Nabi droen geuyue jak keunoe, lôn jak keunoe, ya Allah. Ya Allah, lôn peugah bak droen, ya Allah, ana abdun dhaifun anta rabbi qawiyun. Lôn laéh, ya Allah. Lôn leumoh, ya Allah, droeneuh teuga, ya Allah. Ana faqirun anta ghaniyun. Lôn gasien, droeneuh kaya, ya Allah. Ureueng gasien jak bak ureueng kaya keu kan doa, ya Allah. Ureueng gasien jak bak ureueng kaya hana geupreh laén, ya Allah. Proposal kuba. Nyoe proposal nyoe beucai, ya Allah. Proposal kukirém keu peumeurintah, ulôn nyoe kukirém 2017 hana cai lom. Ya Allah, nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, tameungadu, hana peue-peue. Ya Allah. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, Teungku, Honda ka kubloe. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn. Bèk neujak peumalèe-malèe lôn, ya Allah. Neubayeue, ya Allah, neubayeue, neubayeue. Tapi, ya Allah, lôn han kutueng lé Honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Honda Jazz. Honda Jazz moto. Tapeubloe Honda dua boh ban, tayue bayeue bak Tuhan peuet boh ban. Geubayeue Tuhan. Allah kaya. Geubayeue. Ha. Tanoh hareuem nyan han jeuet mèn-mèn. Tanoh hareuem han jeuet mèn-mèn. Jangankan ta-ucap ngon babah, taniet lam até trok. Hana patéh tanyong bak ureueng jak kali jak haji nyoe ta lôn peugah. Nyang ta-ucap lam até trok. Ladôm na ureueng geujak haji ban geu-eu ngon geubum reubah, héh geukhém. Geukhém teuingat lam até nyan reubah, nyan ban geujak reubah ju nyan lom. Nyoe cukôp le keujadian. Lôn, nyoe ka lôn peugah, nyoe nyang lôn peugah keujadian ateueh lôn. Lôn ka padum uroe di kota Meukah. Bak saboh watèe lôn pakat mi aneuk miet, lôn pakat mi aneuk miet, lôn ék u ateueh. Kareuna bak teumpat i ateueh Masjidil Haram nyan meutingkat-tingkat. Lôn ék u ateueh sigoe lôn jak laju, rupanya teungku ngon Ka'bah, Ka'bah idéh, jiôh di Ka'bah. Nyoe lôn dari ateueh. Lôn duek teuk lôn neujak keudéh han trok lé. Kareuna ureueng nyang keu lagèe nyan geuduek. Ha, lagèe ureueng duek, lagèe ureueng duek likot nyan, nyang keu lagèe nyan ureueng di idéh lam masjid. Untuk tajak mantong payah. Nyan awak-awak idéh teungku watèe jak, watèe ineuk jak nyan. Ilingkeue nyoe. Rak ulèe nyoe jilingkeue. Imat bak ulèe nyoe meunyoe payah ilingkeue, imat bak ulèe ilingkeue ju lah. Hana ilakèe meu'ah. Sabab meunyoe ilakèe meu'ah, nyan habéh-habéh teungku, meulapan uroe habéh. Meu'ah, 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 hai geuh. Maka hana ilakèe meu'ah deh. Jadi lôn kui likot. Lôn kalon ateueh Ka'bah. Sabab ibadat meunyoe ka trok keudéh, tapandang Ka'bah nyan mantong ibadat. Allah Taala setiap watèe geupeutrön rahmat ateueh Ka'bah nyan 120 boh rahmat. Setiap watèe. 120 boh rahmat. 40 boh rahmat geubi lé Allah, 60 boh rahmat geubi lé Allah keu ureueng nyang tawaf di keulileng Ka'bah. Nyan 60 boh rahmat. 40 boh rahmat geubi keu ureueng nyang seumbahyang di sampéng Ka'bah. Berarti kan ka 100, 60 ngon 40 ka 100. 20 boh rahmat geubi lé Allah keu ureueng nyang nonton Ka'bah. Nyan na teupeu nyan. Geutawaf hana, geuseumayang hana, geuduek geunonton Ka'bah. Rupanya nonton Ka'bah meurumpok pahala. Nyan, nyan meunyoe ka trok keudéh. Maka lôn kareuna lheueh lôn seumayang-seumayang, lôn duek teungku lôn eu di ateueh Ka'bah. Lôn duek lôn kalon ateueh Ka'bah teuharu teuh. Rupanya teuingat lôn lam até, teuingat lôn adak meuna Quran saboh. Sabab hana Quran, i watèe bah, i watèe ka hana Quran. Imiyueb keudéh Quran itoe ngon Ka'bah deh ipeuduek bak rak. Rupanya teungoh lôn duek-duek nyan teuingat adak meuna Quran saboh. Tabaca-baca Quran droe, nyan teuingat lam até. Rupanya meunan lôn teuingat nyan geubeudôh sidroe ureueng, ureueng aléh ureueng Turki, raya ureueng. Pakèk bajèe jubah panyang, imat Quran saboh, ubé raya Quran. Ureueng Turki nyoe ijak. Ilingkeue gob. Watèe ilingkeue, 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 cukôp jai ureueng lagèe nyan ilingkeue, ubinéh lôn ijak. Watèe trok ubinéh lôn icok Quran ijok keu lôn. Lôn kalon watèe jih lôn cok Quran. Alhamdulillah, lôn peugah, jazakumullah. Syukran, syukran, lôn kheun terima kasih, terima kasih. Beudeh jak ajoe wak troki nyan. Hana lôn eu lé u likot lé ho jak. Teungoh lôn buka Quran geukheun lé mi aneuk miet lôn. Neubi keu lôn beudeh Quran, geucok nyan ka hana lom Quran lôn. Teuingat lam até lôn, spontan teuingat lôn, adak meunan saboh teuk. Rupanya na lom ureueng Arab sidroe teuk ureueng tuha bacut ubit ureueng jih. Geumat Quran ubit bacut. Lôn kalon ureueng tuha nyan geujak lam kawan ramé. Watèe geujak ureueng tuha nyan lam kawan ramé, teuingat lam até lôn, meunyoe geujak ureueng tuha nyan keunoe, lôn lakèe Quran bak jaroe geuh nyan. Lôn duek lôn pike teuk kiban cara talakèe. Lôn duek lôn pike tasaddaquni takheun. Tasaddaquni, neumeuseudeukah keu lôn meunyoe gata nyoe. Neumeuseudeukah keu lôn, tasaddaquni Quran, neumeuseudeukah keu lôn Quran. Neuk kheun meunan teuingat lôn. Rupanya ureueng nyan trok lom bak binéh lôn. Watèe trok bak binéh lôn, lôn neuk lakèe, han lôn jeuet lakèe. Malèe lôn. Lewat ju sampéng lôn, watèe lewat sampéng lôn, lôn eu ateueh meunan. Watèe lôn eu ateueh nyan meunan, geu-eu ateueh lôn geucok Quran geujok. Dua boh Quran ureueng jok keu lôn lam Masjidil Haram. Nyoe karena Allah lôn peugah. Dua boh ureueng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Lôn cok ateueh Quran nyan lôn beuet, abéh lôn beuet-beuet watèe lôn meubeurangkat lôn keubah lom lam Masjidil Haram. Jadi watèe ka lôn woe barô teuingat lôn. Barô teuingat lôn nyan ban Masjidil Haram, taniet mantong trok. Keupeue kuniet Quran mantong, adak meukuniet ka kapai teubang, mungken nyan nyan ibi lé gob. Nyan keuh watèe ka trok keunoe barô teuingat lagèe nyan. Meunyoe ka trok keunoe hai patéh lé. Di Arab taniet trok, di Aceh talakèe hai ibi. Ha, beda, beda. Aci tanyong bak ureueng jak haji nyoe lôn peugah. Watèe tabeurangkat dari Meukah menuju ke Madinah, beurangkat moto sekitar sijeuem ijak moto, enteuk ipiôh. Ipiôh semacam gudang, lagèe na semacam lagèe teumpat, lagèe galon. Ipiôh nyan bak gudang nyan, sab idong siat nyan, ibuka pintoe moto, iék aneuk miet muda-muda, lôn kalon iék aneuk miet muda teungku, meudua, ipeuék makanan lam kotak. Ipeuék makanan lam kotak, ipeuék ju lam moto. Lam moto ka idong, iék ju ipeuék kotak. Watèe ka trok u dalam, icok ibagi kotak nyan. Ibagi, ikheun. Wahid halal, wahid halal, wahid halal. Ilôn lôn pike wahid halal, berarti Bang Maéh jeuet cok. Rupanya kon. Bahasa Arab, wahid satu. Wahid halal, artinya saboh jeuet cok, han jeuet cok dua boh. Ngat rata mandum. Nyang ibagi wahid halal, saboh, saboh, saboh. Kabeh, meunyoe kabeh tanyong khalas, khalas, khalas nyan kabeh, kabeh, tanyong khalas, kata nyan baru ikheun. Nyan gratis. Untuk beurangkat lom moto, beurangkat lom. Watèe beurangkat lom, dah basa tanyoe dari inoe trok u Teunom tadi. Watèe ka trok u Teunom, nyan teuk na lom lagèe nyan lom. Jadi dalam perjalanan nyan na meupadum boh teumpat ipeuék gratis, gratis, gratis nyan ban Arab. Ilôn nyang keu nyan lôn seumike pajan Aceh beulagèe nyan. Teuh tapiôh, enteuk iék lé bagi lé makanan gratis, gratis. Rupanya teuh tajak ngon moto sewa dari Aceh, nyan lagèe nyan rupanya. Iék cit ureueng teuk, meusti ban trok dari idéh, dari Panton Lebu, ban trok Panton Lebu, nyang kata ureueng, "Saleh, saleh, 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 saleh." Pitang saleh, tapi bayeue. Nyan nyang hai dah pergi. Trok Lhokseumawe, aqua kacang, aqua kacang, aqua kacang, bayeue cit. Ban trok Bireuen, krepek, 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 bayeue cit. Idong meureudu adèe ka nah, adèe ka nah, bayeue cit. Di Aceh, ho-ho nyang tajak bayeue, di Arab, ho-ho nyang tajak gratis. Nyang keujeuet lôn sampai lôn peugah bak awak nyan. Hai, aci ka tanyong, ka tanyong inoe Arab, padum tanoh sirante tawoe keunoe keudeh. Hai, tadua lé Aceh. Ka hai. Di Aceh uroe nyoe na nyang tapiôh bak meuseujid, ya tong iak bayeue cit. Bukai lé. Ho ka cerita nyoe lé. Maka lôn peugah bunoe tajak, tajak u Meukah. Alheuh nyan tabeudôh tajak bak Nabi Muhammad u Ya. Lôn, Bu, watée trok Masjid Madinah, nyoe tantang kon ka lôn jak cerita pribadi lôn kan, tapi kon lôn keumeung nyoe ngat mudah-mudahan ngat terinspirasi kepada geutanyoe mandum. Watée lôn tuan tamong lam masjid nyang bak ulée Masjid Madinah, hinan keu kubu Nabi. Sehingga meusak-sak that inan, meusak-sak that, payah that-that. Nyan keuh lheueh tabeuet gaki siblah pluek taculok keudeh, kadang-kadang gaki wie nyang taculok lé ka keupeh tapéng kadang. Nyan duek rapat. Rapat that. Enteuk meunyoe jeuet taculok gaki siteungoh jeuem plah tabeuet jaroe wie, gaki wie tadong lom. Sehingga meujeuem-jeuem hinan barô trok ukeue. Watée trok ukeue nyan lôn pernah dilikot oleh ureuëng Turki cit, ureuëng raya panyang. Lôn kalon saboh kaligrafi meutuléh lam Masjid Madinah dikeue meutuléh inan. Lôn baca lé lôn karena tulisan kaligrafi nyang keupayah bacut meucut-cut bak tulisan. Lôn baca lé lôn, "Mim mimbari raudhah min riyadhil jannah." Jadi rayeuk lôn baca, "Mim mimbari raudhah min riyadhil jannah." Iseuôt lé ureuëng Turki nyan, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadhil jannah." Artinya lôn boh cuma nanggroe, "Mim baiti," di antara rumahku, kata Rasul. "Wa mim mimbari," dan di antara mimbarku. Jadi lam masjid nyan na mimbar. Ha, lagée mimbar nyan rumoh Nabi. "Mim baiti wa mim mimbari," di antara rumahku dan mimbarku, "raudhah min riyadhil jannah," itulah kebun syurga. Nyan meutuléh inan. Lôn tanyong bak awak Turki, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi, lôn tanyong. Ijaweueb, "Huna." Itunyok keudeh. Lôn tanyong bak jih, "Fi maqami hadza raudhah min riyadhil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am, na'am," seuôt. "Nyoe, nyoe, nyoe." Sehingga lôn jak plueng, lôn teumeung dong bak binéh mimbar Nabi nan lôn tuan seumayang. Nyan keuh nyang peureulée lôn keumeung peugah, keubon syeuruga dua boh. Ho teungku-teungku nyang seumeubeuet. Nyoe payah peugah bak ureuëng. Itanyoe tapeugah barokon watée ka lhôk lam kubu. "Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadhil jannah." Oh Tuhan, neupeugét kubu ureuëng nyan beujeuet keu keubon syeuruga. Keubon syeuruga rupanya na di akhirat dan na di donya. Pat keubon syeuruga di donya, itulah di kubur na, di Madi. Na peureulée tamong keubon syeuruga asli, tamonglah keubon syeuruga donya ilée. Nyan meunyoe i donya ka tateumeung bloh bak keubon syeuruga nyan, insya Allah geutanyoe akan tateumeung tamong lam keubon syeuruga nyang asli di akhi. Ya, neugeupeugah lé Allah. Meunyoe meunan bapak-bapak nyang na péng, nyan hana peue seumiké lé, Pak. Tsunami ka tolong. Ulang tahun sabe tapeugah, nyan biasa meunyoe ka ulang tahun jiulang lé nyan. Lôn kalon nyan na tsunami lom ukeue na nyan. Sineuk watée tajak uroe Minggu di Lhoknga, binéh panté, agam inong ka mulai meusapat-sapat lé. Insya Allah proposal ka itiek lé nyan. Neupreh cayée lom. Lam Geurutée, ta-eu uroe-uroe Minggu, ya lam Geurutée, lôn kalon bak keudè inong agam inan, masya Allah, ka selfie-selfie macam tu na. Nyang proposal ka itiek lé nyan, preh lom. Nyan, makanya hana peue tapreh lé, Pak, asai na péng, nyang lagée lôn peugah bunoe, tingkat tapeubloe honda-honda ju, hana peue, peubloe ju. Ha, jak ju keudeh, insya Allah, Allah akan geubayeue, geubayeue. Lôn tuan, lôn lakée bak Allah. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn gasien, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah, lôn meunyoe gasien, ya Allah, kan seb kurasa. Lôn han ék kugasien sabe, neubi beukaya, ya Allah, beukaya lôn, ya Allah, beukaya, beu-ék lôn ba lom aneuk-aneuk peurumoh lôn, ureuëng-ureuëng nyang lôn sayang, beu-ék lôn ba gurée-gurée lôn, ya Allah, keunoe bak teumpat Droeneuh, ya Allah." Lôn klik, lôn meungadu bak Allah, rupanya geubayeue lé Allah. Sehingga geubayeue lé Allah meunan lôn woe Tanoh Suci, barokon motosikal lôn tuan dong, uroe nyoe lôn dong moto barô saboh. Moto barô, aneuk batée nyan hari empat bak hotel nyang lôn kubah nyan. Nyoe, nyang plat putéh nyan, mantong BL ka lheueh teubiet. Lôn bloe ka trép bacut, ma BL hana teubiet, ka keu plat mirah tu lôn. Nyan ka lheueh. Nyoe, geubi lé Allah, hana meunan ju trok raseuki, rupanya jih, ideh tameungadu. Nyan keuh, soe na peureulée kaya? Nyang peureulée gasien duek jinoe. Nyang keujeuet aneuk-aneuk muda nyang peureulée kaya, peubloe honda nyan, jak keudeh lakée honda Jazz bak Allah. Insya Allah, insya Allah. Asai ka tawoe idéh kaya geubri lé Allah. Aci neutanyong ureueng-ureueng nyang ka lheueh jak haji uroe nyoe, watèe geuwoe idéh na susah, hana? Meutamah kaya geubri lé Allah. Nyang barokon kadang meurumoh ék geumita, uroe nyoe ka geuduek rumoh ubé-ubé raya, ék toko-toko geubloe, neuwa kuwoe Tanoh Suci. Nyang keujeuet soe peureulèe kaya jak Tanoh Suci. Nah, nyoe peusan lôn ilèe keupada bapak-bapak nyang na di unsur peumeurintahan. Nah, nyoe cit droeneuh cit ka kaya, Pak, nyoe ka keunan. Gaji ka na, nyoe hana tem jak jih nyan, na kudoh keulewatan bangon, keulewatan. Hana ti nyang hana peue pajoh, kan? Ha, nyan laén ceurita. Ironomi nyang hana jak keudéh, nyang hana-hana péng, na cara bak lôn. Na cara bèk lakèe péng. Meunyoe péng hana. Na reuncana jak keudéh. Ah, ci deungoe nyang reuncana jak Tanoh Suci. Hai. Meunyoe droeneuh na reuncana jak Tanoh Suci, doa nyang paleng gèt kan doa ngon ie mata, Pak. Nyoe ie mata geutanyoe nyoe rupanya kon Allah teupeugah ie mata nyoe, nyoe hana sia-sia, bukan untuk klik-klik meunan mantong. Untuk tameudoa ngon ie mata nyoe. Rupanya ie mata adalah salah satu syarat untuk mustajabah doa. Maka Nabi Muhammad sering geuklik ie mata sabe ngon ie mata. Maka geutanyoe geuyue hati-hati ngon ie mata gob. Meunyoe karena tazalimi gob, rhot ie mata gob, dan mustajabah doa gob. Nyang keujeuet nyang meunoe. Nyang han ék jak, ci deungoe, nyang hana péng. Neujak u keudè, neubloe gamba Ka'bah tu. Keunan bak gamba Ka'bah, ya? Foto Ka'bah, ya? Neubloe, neupeuduek lam kama. Neupeuduek lam kama, bèk manyang that. Beumiyueb, beutrok neumat. Neupéh labang, neugantung, beutrok neumat. Watèe teungoh-teungoh malam, neubeudôh neuseumayang tahajud. Atau malam-malam Jumat nyang paih that. Neubeudôh teungoh malam neubaca surat-surat Waqiah meusigoe trok. Neudong aju bak gamba nyan beutimang. Beutimang neudong bak gamba Ka'bah neumat. Neumat bak gamba neugusuk-gusuk. Neuklik aju beuraya. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhanku, neuba lôn, ya Allah, beutrok lôn bak gamba nyoe, ya Allah, beutrok lôn nyang keunoe bak Ka'bah nyoe, ya Allah, lôn beutrok keunoe, ya Allah, pajan ureueng ramé-ramé nyoe, ya Allah, beuna lôn lam kawan nyan. Neupeugah jih meunan. Nyoe ci neuteh jih meusithon. Ya. Insya Allah. Ngon ie mata nyan Allah geubayeue nyan. Geupeugah cara lé Allah untuk jak u Tanoh Suci. Nyan kalon. Ji doa cit meunan niko. Supaya ngat mustajabah, beutrép tameudoa, beutrép, beutrép. Sidroe gurèe lôn di Peureulak, geubeuet Yasin niko sithon, sithon geubeuet Yasin, geulakèe bak Allah beuleupah jak u Tanoh Suci. Uroe nyoe gobnyan sabe-sabe geujak haji niko, ka meuploh goe hai takira lé geujak haji. Geujak umrah, dan setiap tahun gobnyan geujak haji. Padahai gob laén han leupah, tapi gobnyan leupah. Geupeugah na cara uroe nyoe, cara tur wisata itu. Nyang sabe-sabe geujak haji. Teungku Haji Kamarudin Arbi di Aluwu Peureulak. Ha, sampai geupeugah bak lôn, nyoe sithon niko rot jih yoh gohlom lôn jak haji, sithon rutin lôn beuet Yasin, sithon. Rupanya Allah geupeuleumah dali nyan. Nyan nyang galak-galak jak haji, meunyoe hana galak jak u Tanoh Suci, ka keuh jak u Tanoh Mirah kadang. Atau tanoh anoe nyang toe-toe. Bukan? Kembali kepada cerita lahé Nabi. Uroe nyoe meusti tapeugah hanjeuet cerita, hanjeuet lahé Nabi, nyoe tapeugah hana maulid nyoe, ci neueu beuh. Di dalam kitab I'anatut Talibin. Nyoe gurée-gurée na lam kawan nyoe, na pimpinan-pimpinan dayah. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na geucerita na sidroe ureuëng jameun di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe aneuëk miet muda, aneuëk muda nyan peukeurjaan jih hina meunurot pandangan manusia, tapi mulia bak Allah. Na muphom? Hai mi, na muphom ka lôn peugah? Hina bak manusia, mulia bak Allah. Toh contoh hina bak manusia. Meusti tapeugah uroe nyoe peukeurjaan seudot WC. Keunan tinjai. Awak seudot WC nyan na meuhina awak kut ék. Hina kan? Ah, bak Allah, bak manusia hina. Tapi asai haleue tapeubuet bak Allah mulia. Sidroe ureuëng EU, pekerjaan EU kan hina bak manusia. Meusti aneuk dara uroe nyoe meuturi ngon sidroe aneuk agam, na nombor HP, telepon, gara-gara bak telepon-telepon malam roh telepon. "Assalamualaikum." Icok lé ureuëng agam, "Waalaikumsalam." Kaya lé inong nyoe sa. Thon agam nyoe tho cit. Lôn. Kaya lé aneuk agam sa nyoe. Lôn. Nyang keu sa. Intan. Watée jiôh lé aneuk inong Intan, teubayang aneuk agam nyoe, nyoe pasti ureuëng cukup luar biasa. Ya kan? Nan mantong Intan, padahai watée taeu lagée geuratan ureuëng. Nan Intan, mantong eu ka meugeuratan. Itanyong lé aneuk inong, "Abang nyoe soe?" Son agam, "Bang Jack." Hai nan Zakaria kan? Maya singkat Jack. Itanyong lé aneuk inong, "Bang Jack di mana?" Iso lé aneuk agam, "Bang Jack di gampông nyoe, di Sentosa." Jadi peugah na haba ka jula Bang Jack, dudoe itanyong lé aneuk inong, "Abang Jack masih kuliah ya?" "Enggak, udah siap." "Bang Jack kerja apa sekarang?" "Di AU." Jadi bak peugah AU, ipike lé aneuk inong Angkatan Udara. Rupanya Angkatan EU. Nyang meusti tanyong lé aneuk inong, "Bang, AU apa, Bang? Angkatan Udara ya?" "Enggak, EU." Nyan meunyoe nyan tajaweueb teungku HP, peuleueh ka kartu itu ka laén. Kai kira laju lé sinong nyan tidak ada masa, hana masa depan keupeue ngon awak EU nyan, hina awak EU. Bak manusia hina, bak Allah muli. Itanyoe uroe nyoe lakée meu'ah, tapi keu itanyoe nyang mulia uroe nyoe nyang moto mewah. Ban taeu moto Fortuner, pakai dasi, kan? Sipatu meukilat, setrika luweue jeuet sép boh amplam. Nyan bak tapike mantap that. Kadang-kadang ka model peungeuet gob. Ba proposal lam gampông peungeuet-peungeuet masyarakat. Tapi ureuëng EU kan cukup jujur. Aci na ureuëng EU tapeupah EU peue-peue nyang tayue. Tayue pot u muda, u muda geupot, tayue pot u tuha, u tuha geupot. Na tom ureuëng EU geupeungeuet EU? Na tom pernah ureuëng EU lheueh geuék hana geupot geutreun lom? Geukheun beujrai kupeungeuet, kuék mantong hana kupot boh. Hana. Malah geutanyoe ureuëng nyang pot bak u tapeungeuet ureuëng EU. Tapi ureuëng EU tetap setia. Hana peudeh. Tanyoe cukôp le tapeungeuet ureuëng EU. Tanyong bak ureuëng EU padum ongkoh EU sibak? 10 ribée. Tajok ju péng 10 ribée, ongkoh ék tajok, ongkoh treun na tom tajok? Hana, ureuëng EU adak hana tajok ongkoh treun, teutap geutreun nyan. Kan hantom pernah ureuëng EU lheueh geuék kan geuéh junjong bak u hana geutreun-treun. Sudah geutelepon ureuëng po, "Ha, nyoe hana kutreun." Tanyong pakon hana neutreun, hana kajok ongkoh treun. Nyang mungken geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Hana kujok seumeu udeb, neuéh ju inan seumeu udeb." Nyan ka lheueh, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, sidroe aneuk miet muda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Jadi khalifah nyan peumimpin, basa tanyoe jinoe peue, gubernur lah paleng ubit bah. Nyang geuceurita lam kitab. Untuk meunyoe kon talop lom kitab tu. Jadi sidroe aneuk miet muda nyang lagée nyan buet jih hari-hari nunggu. Rupanya na keistimewaan aneuk miet muda nyan. Keistimewaan aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, ban itamong buleuen Maulud, aneuk muda nyan mulai ipeugleh droe. Ipeugleh droe isôk bajée barô. Nyan teupeue aneuk lé. Neucok siat mi nyan, lé karu. Ha, nyang na aneuk miet neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon di, neubi di. Nyang han item seungab, neubi dot, neubi di, neucok neugiduek. Ha? Han, han maté, manok saboh-saboh umpung jiduek aneuk han maté. Bukai lé, nyoe ka alat hana aman lé nyoe. Gob-gob karah hana serius lé. Aci deungoe lôn peugah ceurita bunoe. Rupanya aneuk muda nyan teungku asai ka itamong buleuen Maulud ka membersihkan diri. Isôk bajée-bajée gleh. Ipeugleh ukée. Ikoh ôk. Iboh minyeuk-minyeuk wangi. Jadi, niet lam até jih peurayeuk buleuen Molot. Cinta that jih keu Nabi. Nyang keu meunan tapi tiep-tiep thon nyang geuceuta lam kitab. Setiap tahun lagée nyan. Rupanya bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Geukheun lé ureuëng gampông, "Alah ma awak peugleh-peugleh WC gob nyoe pasal nyoe. Awak EU meuninggai, ka keuh meuninggai keudeh." Rupanya karena hana ureuëng jak, terdengarlah sebuah jeritan su ubé raya i langét. I langét su, meunoe su nyan. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi." Wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, berangkat kamu semuanya, hadir meunyoe basa tanyoe. Ihdaru, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu azib indi, maka dia sangat mulia di sisiku, kata Allah. Karena su di langét, ubena ureuëng nanggroe Basarah geuteubiet bak jalan, geudong geukalon u langét. Mandum u langét. Peue teuma hana deuh ureuëng su mantong. Meuya geuteuk. Mandum ya. Atai tanyoe meunyoe su i langét, cit ya teuh. Aci neueu su i langét. Pulang hana deuh kan. Meusi geulanteue. Lagée bunoe keunan reudôk bunoe. Nyang meunyoe geulanteue, tung geulanteue. Nyang ureuëng kok ya. Nyang teungku-teungku takam su geulanteue nyang teungku bacut. Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wallahu syadidul mihal. Tung yusabbihu ra'du. Ya kan? Nyan nyang teungku-teungku. Teuma tanyoe kan teungku ka u yup meja dah salok. Tum, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan nyan nyang mudah. Ya kan? Nyan watée geulanteue, bahkan karena su i langét. Tapi meunyoe su di miyueb na ureuëng lagée nyan. Meusi cit meucon, tum, na tam ureuëng keu la ilaha illallah ka bulan. Jareueng. Nyang meunyoe yup teungku pasti teumeunak ureuëng. Tum, apakku keu geude. Keunoe ka teut, aneuk kurang ajar. Ha, ni. Kini duek lam kawan ramé, neutoh geunteut beuraya. Pruk neutoh geunteut, hana ureuëng la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka itoh geunteut, hana. Nyan pasti geuteunak. Tapi meunyoe geulanteue, tajeuet teunak. Meusi geulanteue, tum, na tam ureuëng geuteunak geulanteue, beuraya lom ka meusu. Teukeujot bak gob. Nah. Han tajeuet ngu. Pakon han tajeuet? Pakon han tajeuet teunak geulanteue? Karena icak. Kaya, na ureuëng icak geulanteue mana? Na dum keujadian ureuëng icak lé geulanteue, maka ureuëng han geujeuet teunak geulanteue. Pakon ureuëng geujeuet teunak geunteut? Karena hana keujadian ureuëng icak lé geunteut. Meunyoe na ureuëng icak lé geunteut, geujeuet teunak geunteut? Nyan watée teutoh geunteut, pruk mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha." Tatanyong pakon meuratéb, pakon hana teunak, han tajeuet, iteunong dua droe maté icak lé geunteut. Buka. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah bunoe, su raya that-that i langét. Ya ahlul Basarah, ubé ureuëng nan nanggroe Basarah nyan, ihdaru, geubeudôh geujak mandum. Wasyhadu, geujak kalon aneuk muda nyan. Janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, dia adalah wali Allah. Beudôh cok aju manyét nyang kareuna kaya ureuëng geuseumanoe nunggu, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb. Nyoe basa geutanyoe lagée geulaksanakan fardu kifayah. Óh lheueh geuseumiyueb nyan, malam nunggu ban saboh gampông nyan geumeulumpo. Ban saboh gampông geumeulumpo. Dan lumpo saban mandum. Mandum geumeulumpo geukalon aneuk muda nyan dalam istana nyang cukup gét. Bajée jih cukup tari, bée cukup mangat, makanan jih mangat-mangat. Ubena ureuëng gampông geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai aneuk muda, ngon peue ka meuteumeung, ngon peue ka rumpok basa geutanyoe keuleubehan nyoe? Sira ikhém jaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimi maulidin Nabi." Dengan membesarkan maulid Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'dhim? Bagaimana engkau membesarkannya?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Jadi tajammali rupanya kita ureuëng jamal nyan kan cantik, dengan mencantikkan diri. Nyoe bahasa dia gimana tu? Menghias diri. Ah, watée tamong buleuen Molot, beusolek. Meunyoe basa geutanyoe leubeh mangat takheun, menghias diri, lôn sôk bajée gét, lôn bôh minyeuk wangi, watée na péng lôn khanduri, lôn niet keu Molot. Nyang keu nyan karena cinta lôn keu Nabi, maka lôn geupeusapat lam syurga karena cinta kepada Nabi. Nyan, masya Allah. Ternyata Teungku, khanduri Molot. Meunyoe geutanyoe nyang mampu takhanduri, takhanduri. Hana mampu, tasôk bajée mantong beugét. Maka nyoe na ureuëng peugah hanjeuet khanduri Molot, peue alasan geuh nyan? Nyang malam nyoe neujak keunoe neusôk bajée beugét. Keupeue keuneujak bak Molot Nabi nyan sôk bajée nyan nyang cukôp gét nyan? Rupanya jeuet cit keu peurayeuk Maulud Nabi. Nyang cit neuduek cukup kalon lam kitab laén. Ya, meunyoe geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, meunyoe aliran laén nyan hana tu'oh ilôn. Nyan, soe nyang taperingati Maulid nyoe? Seorang manusia yang luar biasa geupeugah lé Allah. Na tu'oh luar biasa? Sini. Nyoe ka teuceurita lahé Nabi. Yang pertama, Abdullah, ayah Nabi, geupeulahé lé Allah sidroe peumuda nyang cukup ganteng. Abdullah tari that-that. Bak dhoe Abdullah nyoe na nur hinoe Teungku. Nur nyan lagée lôn tuan peugah bunoe, dari Nabi Adam itreun nur nyan. Meuminah-minah, meuminah-minah trok bak Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim iminah nur nyan kepada Abdul Muttalib. Iduek nur Muhammad nyan bak dhoe Teungku, bak dhoe nyoe peungeuh meucahaya. Watée lahé Abdullah, nur nyang na bak Abdul Muttalib iminah bak Abdullah. Nyang keujeuet Abdullah ayah Nabi nyan cukup lagak. Watée geujak Teungku peungeuh bak dhoe nyoe. Nyoe bak muka peungeuh. Watée geujak lam seupôt hana payah ba tente. Geutôi lé ureuëng inong nyang na lam gampông Sentosa, lakoe lôn Teungku peungeuh cit bak dhoe. Peubuet dialhong eungkôt malam. Nyan hai dam dawa. Abdullah hana pakai sente nyang peungeuh droe. Ah, aci neu, Abdullah nyoe geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh manusia nyang maksiet luar biasa. Dubna maksiet jahé that-that. Karena abéh jahé geukheun jahiliyah. Berarti jahé geutanyoe uroe nyoe gohlom trok bak tingkat nyan mantong standar. Itu nyang mantong jahé biasa. Nyang keujeuet dak tajak bak keudè takheun neuboh kupi saboh. Itu nyang kupi jahé. Hana kheun neuboh kupi jahiliyah saboh. Mungkin mantong di miyueb bacut. Dubna paléh jahiliyah, nyang takheun paléh basa Aceh ngak meurasa. Jadi watée takheun jahiliyah paléh nan tu'oh. Nyang peurtama mabök cukup teuga jahiliyah. Cukup teuga mabök. Jahiliyah Teungku kon tingkat ijép minuman, imanoe ngon minuman. Imanoe ngon minuman. Pakon? Karena Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém neupi Arab. Watée su'um, su'um that-that. Pakon? Hana bak kayée Arab. Maka watée su'um Teungku luar biasa, nyoe meunyoe tajilha bak jalan Teungku siat tajak, ya. Meusti dari hinoe tajak keunan u meuseujid, tajak tajilha ateueh aspal nyan. Nyan beukah tapak aki. Watée musém su'um. Tapi watée musém neupi di Arab, neupi that-that. Pakon? Karena hana bak kayée. Eunteuk jipot angén hana meuteun teumpat. Nyang keujeuet barosa jih kon reubah kren di Arab. Meuginton ureuëng-ureuëng dum maté kok le. Ah, nyang keunan watée neupi that-that, nyan awak jahiliyah watée nyan minuman jih. Rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Maka ci neu filem-filem awak bulek nyang keunan, filem Amerika nyan. Eunteuk abéh dakwah neunonton filem, neu asai kana filem awaknyan ka ijép ié Teungku. Watée ijép minuman, nyang icok kaca minuman, icok glah biôk, cret, ijép lam glah, iplé lam glah. Nyan biasa hana le Teungku, hana trok meusikhan glah pih, seperempat lam glah. Icok watée neuk jép, meunyoe ngon aneuk inong ipupok glah. Ting! Cret, ijép dua neuk, ipeuduek aju glah, ijak u laén. Hana le ijép, biôk mantong, peunghangat tuboh. Beudôh awak Aceh, saboh jregen sigoe jép. Meutaplé lam tangki Honda, mabök Honda-Honda. Hana ui tanyoe piah mabök saboh aneuk. Itanyoe meunyoe hana meupula pingku, nyan hana hebat lom. Ukuran lheueh geujieb, itanyoe lé gob langét ho bang, langét u yup. Ka meulék. Awak jahiliyah neukui jieb minuman, imanoe ngon minuman. Ka saboh. Nyan keujahilan jahiliyah. Meunyoe teuceurita teungku jahil-jahiliyah nyoe mantong, habéh dakwah. Alheuh nyan iseumah patong beurhala. Alheuh nyan imeurampok jahiliyah, membunuh, memperkosa. Nyang aneh, ipeurkosa ureuëng jahiliyah teungku kon lam seupôt, lam kawan ramé. Pakon ipeurkosa lam kawan ramé? Seubab hana pat musong biara. Meunyoe tanyoe uroe nyoe teungku icok aneuk inong rui ba plueng lam lampôh pisang. Di Arab hana lampôh pisang. Tanyoe uroe nyoe cap rui ba plueng keudeh bak binéh pasi yub bak aron. Di Arab hana bak aron. Uroe nyoe tanyoe ipeuplueng lam bak meuria. Di Arab hana bak meuria, teubuka di Arab. Sampai haji barosa lôn kalon, galom timoh bak kayèe Arab. Galom timoh. Adak na bak kurma lôn, na bak kurma Arab, nyang bak kurma bak teumpat nyan, hidup segan mati tak mau. Teuma le gaboh kurma jintat keunoe ku nyan kon ata Arab. Ata di Madinah, keunoe Madinah, kon lé idéh di Meukah. Di Madinah na keubon kurma jaoh. Di Meukah nyan hana timoh sapeue. Tandus meunan, maka watèe inong beuzina teungku hana tuho musong. Uroe nyoe mantong di Arab, bangunan ateueh gunong ipeugöt. Meusti nyang bukét manyang ateueh bukét nyan ipeugöt. Nyan jinoe barô na bangunan nyan. Teuma jameun ka hana bangunan manyang-manyang. Maka imeuzina teungku meunoe cara meuzina awak Arab. Hai kon awak Arab jinoe bèk salah nyoe. Awak Arab jahiliyah. Watèe jak meusti limong ni, ubé-bé raya ureueng. Cukôp ganteng-ganteng awak Arab. Ganteng dan, lôn pernah watèe lôn eu nyang galak, lôn galak lôn kalon awak nyang ganteng dan. Awak-awak meukat nyan, ipakèk surban. Meukat ija nyang ipakèk surban. Na nyang pernah lôn jak lôn kheun bak awak Arab. Akhi, kamra wahid. Hai kon kamra ngon Teungku Wahid. Kamra wahid artinya jeuet poto sigoe. Nyoe basa tanyoe jeuet poto sigoe. Itu, oh, tafadhal, tafadhal haji, haji, haji. Ibeudôh iwa lôn ku, watèe iwa lôn lôn yue poto lôn meukalon soe ganteng dua lôn. Rupanya bit ganteng jih. Hai lôn pih hana ganteng. Maka tajak dong jih sampéng jih, cuma ka lagèe tangen peudong sampéng CRV. Rupanya awak Arab ku lagak-lagak that, ijak jum si limong. Bai jak limong ikalon aneuk dara saboh iba lé yah. Nyan limong nyan cukéh junga ni. Hai, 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 dak basa dia limong. Hai, ikalon. Kiban, mantap. Sot ngon, mantap. Nyoe basa nyoe kiban, hambo, hambo tu. Ijak yuk. Watèe jak keunan kon irupah sinong nyan. Ayah jih irupah. Keupeue irupah ayah? Ipoh ayah ilèe. Isoh ju geurubong geurubum ipoh yah. Maka itulah hukum rimba. Di ipoh yah nyan, meunyoe yah jih teuga geulawan, meunyoe teuga ayah jih hana teuga, akhé rot inan geurubum ju ka rubah ka meudarah-darah inan. Ka keu geuklik, geumoe nyan. Ipeurkosa ju aneuk keuh. Ipeurkosa aneuk geuikeu nyan. Aku keunonton ka. Itée lé gob laén pakon neuklik, Tuhan neuklik, aneuk miet teumpat teungoh ikeureubeuen. Nyan ban paléh jahiliyah. Dan nyang yo teuh ata nyan geuulang lé Allah. Sebab bala nyang ka lheueh geubi keupada nabi-nabi jameun, sampai uroe nyoe mantong geuulang lé Allah. Aci neu tsunami, itu bala yang pernah diturunkan kepada Nabi Nuh. Geureli lé Allah. Jahiliyah ipoh aneuk miet, watèe lheueh lahé. Geupeugöt uroe nyoe lé Allah, uroe nyoe aneuk miet galom lahé ka ipoh. Masalah poh aneuk miet lheueh lahé uroe nyoe ka cukôp le ganggu. Di Jawa neu pata ikheun aborsi jinoe. Aneuk banyak BBO lam plastik ipasoe. Iték-ték uroe nyoe ipasoe lam kaleng. Icok aneuk miet manyak uroe nyoe karena ban lahé icok ikoh-koh BBO ipeugöt keu macam tu. Ipasoe lam plôk, ipasoe lam tak. Ya, ya ka ata jahiliyah jameun, uroe nyoe ka berulang. Nyang yo teuh nyoe zina nyoe, nyoe zina nyoe akan meuulang. Aci neu contoh uroe nyoe bak hotel-hotel, malah di Aceh nyoe. Na nyang ka deungoe, iteumeung lam hotel berpasang-pasangan. Arti berpasang-pasangan kon sidroe. Nyoe saboh contoh lôn peugah. Pernah kejadian di Aceh Timu. Nan deungoe cerita mungkin nyoe hana ipasoe lam koran, dari mulut ke mulut. Mungkin nyoe saboh aib rayeuk hana ipasoe. Hai. Di Aceh Timu, daerah Sungai Raya. Daerah Sungai Raya bak simalam iplueng saboh moto, Pak. Teuga that-that iplueng moto nyan, mupok moto nyan. Watée mupok, putôh sikhan moto. Ateueh jih putôh sikhan, teusut ureuëng lhée droe lam moto teutiek u luwa. Watée teutiek u luwa, dua droe ureuëng nyang teutiek u luwa nyan teulanjang bulat. Meusineuk beuneung hana bak tuboh. Saboh agam, saboh inong. Rupanya hasil olah TKP keunoe. Rupanya peuriksa punya peuriksa, agam nyoe nang inong nyoe sidroe mahasiswi. Nyang agam nyoe ka na peurumoh, peurumoh jih teungoh madeueng, baru melahirkan. Peurumoh jih teungoh mumé watée nyoe. Sedang hamil, peurumoh sedang hamil, rupanya lam moto imeuzina. Imeuzina lam moto. Supir nyoe Teungku, supir tukang ba nyoe, mungkin inonton bak kaca pion. Karena jih mungkin ata pre ka inonton nyoe, bak lalée nonton nyoe, hana meuteumeung kalon moto ikeue, maka mupok, putôh, teusut u luwa geupeugah lé Allah, bandua teulanjang bulat maté. Nyan. Nyoe ureuëng geutanyoe, Pak. Ureuëng geutanyoe. Kon ureuëng luwa. Man bék lôn peugah gampông sagai aib gob. Tapi nyang bukti nyoe, sinong nyoe beuhe that-that jih. Artinya, sidroe ureuëng agam nyang pat imeuzina, inonton lé sidroe ureuëng agam. Artinya, lhée-lhée sidroe tukang nonton. Jeuet ka, itu sudah terjadi di Aceh. Watée lôn tuan dakwah di Sabang, di Iboh Sabang, di Iboh Sabang, geupeugah lé Teungku Imum Iboh Sabang, "Teungku, kamoe pernah meudrop 16 boh pasangan. 16 boh pasangan muda-mudi kamoe drop lam seupôt, mereka melakukan perbuatan yang tidak sesuai, perbuatan suami istri, 16 boh pasangan, ban 16 boh pasangan nyan ureuëng di daratan." Artinya geupeugah ureuëng di Banda Aceh. Dan mahasiswa dan mahasiswi 16 boh pasangan, sama dengan 32 droe. Imeuzina u Sabang. Nah, ni. Nyoe keuh nyang yo tengok dulu. Jadi zina ka jamaah lewat nyoe. Ya, mungkin na imum lah, imum zina lah kawan. Laén jamaah ni pun. Nyoe nyang dua uroe teuk cukup ya tu. Ya, mungkin tajak inoe, tabeurangkat keudeh lam Geurutée, na ureuëng zina ju binéh jalan. Ureuëng jak ngon honda geuleueng dika, geuéh ju na. Meuzina ju. Dan hana jeuet tham lé. Ban tham dah peugah, "Hai, hai, hai, peue?" Soe lé ureuëng nyan, "Wala taqrabuz zina." Ngon ayat Quran lah, "Wala taqrabuz zina." Jangan dekat-dekati orang berzina. Meubèk toto, itu namanya hawa keudeh lom. Padahai makna jih, "Wala taqrabuz zina," jangan engkau hampiri perbuatan yang jeuet keu zina. Iboh makna lewat nyan, "Wala taqrabuz zina," bèk toto ngon ureuëng zina. Meunyoe kah meuheuet, keudeh lom bèk toto that meusipak deh. Nyoe nyang cukup ya nyoe. Maka Nabi Muhammad, oh, ayah Nabi lé teupeugah. Ayah Nabi geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh ureuëng nyang paléh nyan. Dan Nabi Muhammad pun lam kawan nyan geupeulahé lé Allah. Tapi nyang aneh, nyoe nyang aneh. Abdullah ayah Nabi, Aminah mak Nabi, Nabi geutanyoe lam kawan paléh nyan lahé han teupeungaroh ngon paléh nyan. Meunyoe meunan na bahasa geutanyoe nyang peurlu tarombak uroe nyoe, Pak. Keunan bahasa peungaruh lingkungan, na tom deungoe? Hai, na tom deungoe bahasa peungaruh lingkungan? Nyan nyang kheun-kheun bahasa peungaruh lingkungan ka jeuet rombak bahasa nyan, bèk pakai lé. Hana mungkin lingkungan bisa mempengaruhi manusia. Hana mungkin. Yang beutôi, manusialah yang mempengaruhi lingkungan. Itu nyang bèk rot tapeungaruh lingkungan, tak kita peugah keu lingkungan. Peungaruh lingkungan ku brat that-that. Hai, meunyoe peungaruh lingkungan, ayah Nabi lam lingkungan hana gèt lahé, gèt lagèe Abdullah. Aminah mak Nabi Muhammad lam lingkungan hana gét lahé, tapi pakon gét Aminah? Nabi Muhammad lahé lam lingkungan hana gét, tapi pakon gét Nabi Muhammad? Geujaweueb lé ureuëng, "Teungku, nyan Hanafi." Pakon Hanafi? Karena itu nabi, dan karena itu ayah nabi, dan karena itu ibu nabi. Nyan ureuëng pilihan, Teungku. Ha, jinoe meunyoe ka Hanafi nyan, lôn peugah kon manusia beuh, nyang kon manusia. Manusia punya otak, manusia punya pikiran, na até, Teungku. Na makhluk Tuhan nyang hana seumike, hana utak geupeugah Tuhan. Ha. Lôn tanyong bak droeneuh, eungkot surée pat lahé? Eungkot surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin. Eungkot surée lahé lam, lôn tanyong bak droeneuh, laôt masam peue tabeue? Masén. Ie laôt nyoe masén. Masén ie laôt nyang bak teungoh laôt, meunyoe basa tanyoe phét masén. Nyan duek brat masén ie laôt. Ha. Eungkot surée mulai manyak ijieb ie laôt. Mulai manyak ijieb ie laôt sampai tuha ijieb ie laôt. Watée takawé tapukat, tapeuteungoh u darat, payah boh sira galak. Ya. Trok u rumoh payah boh sira, payah boh kicap keu masén eungkot. Pakon han masén eungkot nyan? Sedangkan jih lam lingkungan masén. Adak meudeh meumasén di eungkot surée. Watée tapajoh masén that-that, takheun bak eungkot pakon masén that, ijaweueb lé eungkot pengaruh lingkungan, bang. Ha, ni. Meunyoe meunan kon lingkungan meupeungaruh ureuëng, nyang beutôi ureuëng lah nyang bisa mempengaruhi lingkungan. Meunyoe tanyoe gleh Teungku, lingkungan gleh. Nyan meuneupatéh lôn peugah. Sidroe ureuëng i rumoh gleh. Gleh artinya kon putéh nyan, ureuëng nyan gleh i rumoh. Lam kama gleh. Ureuëng meunyoe gleh lam kama ban geubeudôh éh, ija geulipat, teumpat éh gleh. Nyan meunyoe gleh lam kama Teungku, teuntée gleh bak ruang tamu. Meunyoe gleh bak ruang tamu, ureuëng hat. Tanda ureuëng gleh bak saboh rumoh nan teupat. Nan teupat gleh bak saboh rumoh, neujak bak WC, bak kamar mandi ngon bak mon, sineuk bak kamar mandi ngon bak WC, na gleh. Meunyoe ureuëng bak kama manoe han item gleh, berarti beu-o that-that nyan. Pakon? Karena bak kama manoe hinan na ie. Bak nyang na ie han geutem rhah, peulom bak nyang hana ie. Ya kan? Meunyoe ureuëng ka gleh bak kama manoe, bak mon gleh, ureuëng nyan gleh. Meunyoe ka gleh lam rumoh biasa, gleh dikeue bak leuen. Meunyoe leuen geuh ka gleh, ureuëng ka geuseumampôh bak leuen hana pré geuseumampôh, nyan teuh hana geuteupeue sampôh, u luwa geuteubiet bak jalan geusampôh. Ikeue rumoh nyan bak jalan geusampôh. Meunyoe rata rumoh lagée nyan Teungku, artinya lingkungan gleh. Maka sineuk neujak u Medan. Neubeudôh rak noe neujak u Medan. Watée trok keudeh Sumatera Utara, meunan trok u Medan, taeu rumoh Teungku hana raya-raya. Leubeh raya-raya rumoh tanyoe. Tapi gleh. Karena awaknyan gleh ipula bungong bak binéh jalan. Alèh nyan ci neueu teuk kuburan. Ban neueu saboh kuburan, nyan neueu kôb jai kuburan. Nyan bak kuburan nyan cukôp gleh di Medan. Jeuet éh lam kuburan. Bak kuburan nyan jeuet taéh inan di ateueh nyan gleh Teungku, ipula bungong beureusi keudeh. Ban tajak bak musala awaknyan cukôp gleh-gleh, meuseujid. Meuseujid di Medan hana raya-raya keucuali meuseujid kabupaten basa nyoe. Meuseujid musala awaknyan ubeuet-ubeuet tapi gleh. Geutanyoe ureueng Aceh droe teuh kuto. I rumoh kuto, maka kareuna kuto i rumoh, trok u meuseujid kuto. Aci neupiôh bak meulasah nyang na neujak dari inoe keudeh u Banda Aceh, neupiôh meulasah-meulasah binéh jalan. Aci neujak bak kama manoe nyoe lôn peugah. Ban trok keunan sa ban neutamong lam kama manoe nyang peurtama pintoe ka teulheueh. Watèe taneuk toh iék payah beuet pintoe peuduek. Cok neuh batèe sineuk tumpang. Ban taneuk duek pintoe ka ruhueng ubé raya, sot, suet i luweue kolor, do nyang ilèe. Ban taeu lam kulah ié, ié kôk kuto. Nyoe bana nyoe binatang nyoe cukôp le dalam. Ban taneuk duek taneuk toh-toh ék bak kloset, ék nyang kana hana lewat. Untông hana ikheun lé ék nyang kana, bèk tamah lé bang kamoe proposal hék peugah lewat. Aneuk kuto. Kobra kuto. Bunoe lôn piôh di meuseujid saboh nyang i Banda Aceh lôn kalon, masya Allah, teumpat that-that lagèe hana pakai lé meuseujid nyan. Kama manoe bak teumpat tui seumayang, teumpat toh ngieng broh cukôp le. Nyang kadang-kadang na nyang saboh model teuh taneuk toh iek hana gayong lom, payah teuteutép plôk aqua lah kai boh lam broh. Tacok tarah nyang keu nyan, di tarah nyang beugleh nyang keu nyan. Pruk, nyan, piek lom keudeh. Maka bak teumpat toh iek nyang teu-eu na aqua mandum di dalam. Nyan lé akai ureueng Aceh. Meunyoe meunan na kuto ureueng Aceh, soe gleh ureueng Aceh ngon gob. Nyoe harôh taakui lé tanyoe. Nyang keuh maka lôn peugah, bukan lingkungan mempengaruhi kita, kitalah yang bisa mempengaruhi lingkungan. Maka Abdullah geupeulahé lam kawan nyan lé Allah, lam kawan jahiliyah, tapi tidak dipengaruhi lingkungan. Karena Abdullah nyoe saleh that-that, gét that-that geuh Abdullah. Gobnyan hantom pernah geuseumah patong. Abdullah hantom pernah geumeubunoh. Abdullah hantom pernah geumeuzina. Abdullah hantom pernah geujieb minuman arak. Maka Allah Taala geukiremlah sidroe wanita yang sama seprofesi dengan Abdullah. Itulah Siti Aminah. Rupanya Aminah pih lagèe nyan. Bèk an keuneuk meuzina, bèk an keuneuk meucewek, meucalon lé ureueng hantom Aminah. Aminah geutôb droe teuh geujak, hantom ikalon muka Aminah, sehingga meureumpoklah dengan Abdullah. Karena Abdullah saleh, Aminah salihah, maka Allah geupeulahélah Nabi Muhammad yang paling saleh di antara ureueng-ureueng saleh nyan. Nyan, meunan jih. Lagèe tanyoe uroe nyoe pakon han geukirém peumimpin saleh Tuhan. Pakon? Karena tanyoe masyarakat hana saleh. Meusti tanyoe saleh mandum, Allah akan geukirém peumimpin saleh keu geutanyoe. Keu cuntoh meunoe lôn peugah. Tabeudôh malam nyoe tajak u dayah Lamno. Ya kan? Tajak u dayah Lamno. Watèe trok u Lamno meusti teungku. Nyang di Lamno ka cukôp ramé ureueng beuet. Na ureueng inan nyang ka pakèk surban, na nyang ka glah tujoh geuseumeubeuet. Na nyang ka glah lapan geuseumeubeuet. Na nyang ka abéh glah ka payah geuék geunyang-geunyang teurak hana lé glah. Ya kan? Geuthat ramé ureueng-ureueng malém. Keubeutulan watèe seumayang, seumayang suboh, meusti atau seumayang isya. Keubeutulan geubeudôh Abbas Asnawi, pimpinan dayah, geubeudôh Abu di Budi, geubeudôh gobnyan geujak lam kawan nyan. Nyan bak neupike-pike soe dong keu imum. Soe nyang akan dong keu imum? Teuntèe beliau. Di antara ureueng-ureueng laén nyang leubeh malém-malém, beliau nyang leubeh malém dong keu imum. Apa arti imam? Itulah, ha, ni mandum dah sejak, ya. Maka meunyoe tanyoe malém, Allah geukirém ureueng malém yue pimpin tanyoe. Tapi ci neuk saboh cuntoh. Tabeudôh tajak u laôt. Jinoe taék bot, bot langga raya, bot la raya nyan, 50 teulang bot. Beudôh jak u laôt. Trok u laôt ka limong malam i laôt hana seumayang-seumayang. Eungkôt pih hana meuteumé. Kheun sidroe ureueng lam bot, "Hai, ka limong malam lam bot, tanyoe inoe lam laôt hana taseumayang. Kadang nyang keu nyan hai ka eungkôt. Meunyoe meunan buyak hai taseumayang keudeh ngon ka eungkôt. Nyoe ka mugreb atau nyoe ka leuhô buyak taseumayang." Kan? Mupakat mandum seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe watèe keuneuk seumayang, nyan soe tapeudong keu imum? Mungken tawoe i gampông, tawoe i laôt, tajak cok teungku imum chik i meuseujid taba keudeh. Mungken. Mungken tawoe u gampông, tajak tueng abu di Lamno, tapeugah keu imum i laôt. Mungken. Hana mungken. Ka keuh sabe keudroe-droe teuh. Takheun teuh bak pawang. Kadang kah keu imum hai. Itu oleh pawang macam-macam putroe meukeulaang ié keudeh reuh. Kheun sidroe teuk kadang kah hai keu imum. Kheun sidroe teuk ikèe iluweue hana paih. Kadang kah mantong. Kheun sidroe teuk ikèe ka miluweue hana paih, droe-droe pun hana paih. Nah kan? Engkah hana meusoe dong imum. Watèe hana meusoe dong keu imum, ka keuh na ureueng nyang jeuet Fatihah gèt bacut, tayue dong juga nyan. Padahai ureueng nyang dong nyan, nyang dong keu imum nyan, teumeunak teuga geuh nyan ngon gob. Udah dong teuga nyan keu imum. Dan pakon tapeuduek geuh nyan keu imum? Karena Tanyoe sabe-sabe paléh, tapeudeuh ureueng paléh imum. Geudong juga, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, ban geu kangkot ibeudôh. Geukheun bak ureueng lam bot, "Hai kapap ma, ka beudôh mandum, ka tiep baju." Cuba neubayangkan Teungku Imum ka geuteumeunak makmum. Itu oleh makmum, neuminah droe Teungku Imum, minah kutrom droe ni alma ni. Neuminah dua hai ka tiep buka. Ha, ni ka lakèe trom Teungku Imum. Nyan. Maka meunyoe ureueng paléh sabe-sabe paléh, nyoe keuh nyan buet teuh. Hana paih geuchik lam gampông, tapeuék lé ureueng jéh, lé-lé tapeuduek jéh keu geuchik, tabeudôh tateunak lom. Nyang peuék pih geutanyoe, nyang teunak pih geutanyoe. Nyan keuh nyan buet teuh. Nyoe keuh rupanya hadirin yang berbahagia. Meunyoe tanyoe saleh, Allah akan geukirém peumimpin saleh keu geutanyoe. Meunan cit ureueng inong. Meunyoe droeneuh salihah, droeneuh gèt, Allah akan geukirém lakoe nyang saleh. Meunyoe ureueng agam saleh, Allah akan geukirém ureueng inong nyang salihah. Meunyoe ka meurumpok saleh ngon salihah, akan lahé aneuk saleh, salihah, trok bak salihin dudoe. Nyan, maka Abdullah geumeurumpok ngon Aminah, meukawenlah Abdullah ngon watèe meukawen Abdullah ngon Aminah hai mi, begitu terjadi persetubuhan. Begitu mereka melakukan hubungan suami istri, nur nyang na bak Abdullah, nyang bak droe Abdullah nyoe, jiminah bak Siti Aminah. Iminah bak Siti Aminah. Aminah droe geutari teungku. Watèe jiduek nur Muhammad bak Aminah, meuleumpah tari lom Siti Aminah. Luar biasa. Sehingga watèe meukawen ngon Abdullah teungku, watèe jatuh manikam Abdullah kepada rahim Aminah. Akhirnya, nyoe tapeugah ju secara singkat, mumè Siti Aminah. Geupeugah lam kitab, "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwali marwiyah, tuwuffiya bil Madinati Munawwarati Abu Abdullah." Walamma tamma min hamlihi syahrani. Manakala mumè Aminah syahrani 2 bulan, tuwuffiya bil Madinah Munawwarah Abu Abdullah, meninggallah Abdullah di Madinah Munawwarah, di Madinah meninggai Abdullah. Aminah ka mumè 2 buleuen. Aminah padum buleuen geumumè? Sama lagèe ureueng inong laén mumè. Ubena ureueng inong geumumè biasa padum buleuen? 9 buleuen. Inoe daerah nyoe padum buleuen ka mumè? Ha? Mantong lagèe awai. Ladôm na nyang nam neubu nyan meukarat beujeuet. Hana tu'oh mumè lawét nyoe. Ureueng awai 9 buleuen mumè. Dan 9 buleuen mumè teungku, Aminah mumè 9 buleuen lagèe ureueng laén. Tapi nyang membedakan proses mumè. Nan tu'oh proses mumè. Itanyoe biasa asai ka mumè teungku na muntah. Ya, asai buleuen ka phon na mumè ka muntah dia. Ya, umumnya lagèe nyan. Walaupun na sidroe-droe nyang hana muntah, tapi umumnya muntah. Meunyan nyan mubalek teubiet, ék rab babah, bu rab punggong. Muntah. Maka nyoe ban 9 buleuen nyan na proses sampai geupeugah keu lagu jameun. Geukheun lagu jameun cit meunoe kheun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata, buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong, buleuen keulimong lhôh that puawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gopa, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u luwa. Ban 9 buleuen nyoe. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, artinya hana meuteuntèe karena phon lam kawé. Biasa sibuleuen 2 buleuen nyan hana sapeue-sapeue. Maka lagu nyan igrôp. Aci neueu igrôp lagu. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe. Ah, buleuen keudua ka hana kheun kan? Ah, karena sibuleuen 2 buleuen hana sapeue-sapeue lom. Nyan meukawen awai. Meukawen jinoe sibuleuen ka meuteuntèe. Buleuen phon ka jeulaih masalah. Meunyan nyan teungoh peunikah ikoe akét ka 3 buleuen. Nyang keujiek awai meunan. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe igrôp. Lagèe ayat Quran saboh nungku igrôp ayat. Na tadeungoe ayat igrôp lam Quran? Igrôp surah. Geupeugah Tuhan, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Geuyue meukawen Tuhan, "Fankihu," meunikah olehmu, masna, dua, sulasa, tiga, ruba', peuet, dua lhèe peuet, bahasa Cina, ji samsu. Dua lhèe peuet, samsu. Nyan ka igrôp ayat nyan. "Fankihu ma taba lakum," lôn ulang lom. Nyang muphom ayat nyan mangat teupeugah haba. "Fankihu ma taba lakum," menikah olehmu barang yang kamu tuntut, minan nisa, daripada wanita, masna, dua, dua boh geuyue meukawen Tuhan. Nyoe peurintah Tuhan dua boh ju. Saboh hana geuyue Tuhan. Pakon hana geuyue saboh? Karena saboh nyan adak hana geuyue pih peubuet lé ureueng. Nyoe nyang dua nyoe nyang payah. Meukawen dua uroe nyoe kan cukup payah. Nyan daripada tameukawen dua uroe nyoe mangat taba ganja saboh guni. Tabeudôh taba ganja saboh guni, idrop inan bak keudè lam noe, idrop icok ipasoe lam peunjara. Mungken siat masalah i gampông idéh sijih ho. Oh ho. Malam baroe ka iramah. Pat, i lam noe peue masalah? Hai ganja saboh guni. Geuteu'oh lé ureueng lawét nyoe, hai tapike lé lawét nyoe ka keuh na seungab ju masalah. Ba ganja saboh guni, siuroe seungab masalah. Tapi tameukawen dua, 3 buleuen mantong haba-haba that bak ureueng. Sidroe teungku geumeukawen dua boh, nyan mupép-pép ureueng ubena. Meunyoe barakan ieu khutubah, hai ieu lé khutubah, ipeugah, teungku nyan bèk ka undang lé, ka dua boh debu. Jadi teungku meunyoe dua boh debu hanjeuet. Igob laén ka ilhah debu-debu gob jeuet, ya, lagèe. Nya, hana beutôi. Hai, bak TV. Soe brat masalah huköm meukawen ngon meuzina? Leubeh mudah meuzina. Aa Gim na tom neudeungoe, Aa Gim bak TV. Nyang pidato nyang pakai surban. Aa Gim meukawen dua, karu cukôp trép TV sampai bak TV nyan ipeuleumah lé. Sampai-sampai nyan ipeugah nunggu. Sampai hana ipeuleumah lé Aa Gim. Gara-gara meukawen dua. Ariel Peterpan imeuzina. Ngon alah awak tanyoe, awak droe teuh cut ari. Masa hana teupeue hana mungken. Ah, awak tanyoe lom. Dan depu-depu cut ari cuma tunggeng ureueng nyan. Siat ka selesai masalah. Pasti tentang pandangan ureueng-ureueng nyoe leubeh brok meukawen ketimbang meuzina. Ka mudah proses meuzina ngon meukawen nyoe. Maka ureueng inong uroe nyoe, nyoe malam nyoe nyang hadir nyoe, nyoe main, kadang na galak syurga, galak, na seunang keu Nabi Muhammad, seunang. Ék neupatéh lagèe Nabi Muhammad, patéh. Ék neuikot lagèe Nabi Muhammad, ikot. Meusti keu lakoe droe meukawen dua kiban. Ha, ék. Nyan meunyoe takheun ayat Quran, Quran lakèe priek bak ayat nyan. Geupeugah neupriek keudéh ayat nyan saboh, laén mandum kupatéh dua. Han kan? Bapak-bapak nyang na péng bacut nyang kaya-kaya, neuwoe rumoh neuh nyang bak peurumoh tu. Gata nyang hanjeuet kuota bak lôn, geusu'on lé peurumoh, droeneuh peue nyang meuheuet droeneuh jeuet. Neutanyong bak peurumoh, neutanyong bak peurumoh, lôn meusti na péng kubloe moto saboh teuk jeuet, jeuet. Lôn meunyoe na péng saboh, meunyoe na péng teuk kupeugöt rumoh beuraya jeuet, jeuet. Lôn meunyoe na péng ukeue kupulan mandum jeuet. Cit nyang teuk, lôn meunyoe na péng kumeukawen laén saboh teuk jeuet. Han. Han, beungéh nyoe keu meukawen laén. Padahai Tuhan deh. Geupeugah bunoe dua lhèe peuet. Peuet boh pih meukawen Tuhan. Meunyoe tapeugah nyoe panyang ceurita. Panyang masalah, takot si awai dua ureueng inong tu. Itanyoe uroe nyoe keu poligami, nyan istilah meukawen dua poligami. Nyan keu poligami beungéh ureueng. Tapi adapun keu poli pantai, hana beungéh ureueng. Poli pantai, ya, poli pantai kau rinong main poli bak binéh pantai. Sok i luwa kolor ngon bajèe kutang, main bola poli. Lôn tanyong, soe bahaya poli pantai ngon poligami? Leubeh bahaya poli pantai. Meunyoe poli pantai nyang main poli ureueng inong, nyang nonton ureueng agam, watèe geuseumih bola, di ureueng agam kon ateueh bola geuh, ateueh bola laén. Nyoe tu kepala aku. Tapi keu poli pantai nyan hana beungèh ureueng. Adak meudeh uroe nyoe kon jeuet tatelepon. Bapak-bapak pejabat uroe nyoe neutelepon Menteri Olahraga, poli pantai bèk neutrôk di Indonesia. Bèk ieu lé aneuk tanyoe. Itu bukan mendidik, bèk na poli pantai. Bak TV dak jeuet uroe nyoe bèk na siaran poli pantai. Tapi nyan hana soe peugah, meunyoe poligami karu ureueng ban saboh nyan. Padahai poligami menyelamatkan ureueng, poli pantai teuh seumih ureueng maté. Hana. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe lom cerita lahé Nabi Muhammad nyoe. Ya kan? Maka Abdullah, Aminah bunoe mumè nyoe. Itanyoe buleuen phôn hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Barô nyata nyan biasa meunyoe ka lhèe buleuen ka mulai muntah lagèe lôn peugah tanyoe. Ka muntah, uak, uak. Buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong. Nyang geukheun lam lagu, buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong. Soe tanyong? Sabe-sabe inong. Sebab hana mungken tanyoe agam tanyong inong gob hambo teuh. Ka sabe-sabe inong lah. Karena muntah-muntah dia, toto rumoh. Geutanyong lé ureueng inong baranoe, "Lima! Lima! Pakon nyan?" "Ka, ya." Geuseuôt lé Kak Limah, "Alhamdulillah, ka." Geutanyong lé Kak Ti blah danoe, "Padum buleuen ka?" "Peuet." Geukheun lé Kak Ti, "Nyan beugöt. Beu le istirahat. Bèk geupajoh nyang kon-kon. Beu le pajoh vitamin. Ôn bayam beu le geupajoh. Vitamin-vitamin beu le ka istirahat. Nyan hati-hati that makanan Limah, eu. Alheuh nyan, nyoe lôn peugah bak kah, boh aneuh bèk kapajoh, tajam. Alheuh nyan nyang berbentuk tajam tapè, karena bak tapè nyan na ragoe. Biasa ureueng meunyoe teungoh lagèe nyan geupajoh keuguguran. Nyan tapè bèk kapajoh. Boh aneuh nyang tajam-tajam bèk kapajoh. Teumasok rincong, mata krok gol." Hai mata krok gol nyan ka tajam cit ngon krot-krot janggot. Rincong, sikin. Bèk pajoh ilèe. Atau paleng kureueng meunyoe lawét nyoe bèk ka meu'en bola ilèe. Mang keudayang, na ureueng inong meu'en bola nungku, dum keujadian. Aci neueu bak TV uroe nyoe, peue-peue nyang jipeulaku lé ureueng agam na ureueng inong. Meusi contoh, angkat beusi. Angkat beusi seubeunarnya buet brat nungku hana geuyue bak ureueng inong. Tapi uroe nyoe na ureueng inong angkat beusi. Na nyang taeu boh sapai ureueng inong uroe nyoe ubé boh phang teuh agam ka. Angkat beusi. Alheuh nyan binaraga, barokon buet ureueng agam peureulèe raya badan. Uroe nyoe na ureueng inong nyang ka binaraga badan ubé badan ureueng agam. Plueng, padahai ureueng inong meunyoe jameun di Aceh jangankan untuk plueng, lueng han geubi grob. Nyang meunyoe na lueng han geubi grob ureueng inong, meunyoe ureueng inong ka grob lueng beungèh mak, bèk ka grob-grob lueng lé, nak ka deungoe. Nyan ban geupeulara ureueng inong Aceh. Meulueng han geubi lingkeue meunyoe gohlom meukawen. Tapi uroe nyoe ureueng inong jiplueng bak jalan. Uroe nyoe na ureueng agam supir moto, ureueng inong supir moto. Ureueng agam terjun payung, ureueng inong terjun payung. Ureueng agam mendaki gunung, ureueng inong mendaki gunung. Ureueng agam main badminton, ureueng inong juara badminton uroe nyoe. Ureueng agam main bola basket, ureueng inong main bola basket. Ureueng agam main bola, peue kheun nyan, di olahraga peue kheun, angkeu basket. Bola tenis meja, ureueng inong main tenis meja. Nyang aneh, ureueng agam main bola sipak, ureueng inong main bola sipak. Nyan di ureueng inong di luwa nanggroe teungku na nyang ka juara dunia bagian main bola sipak. Ilôn lôn teumike meunyoe di Aceh ureueng inong main bola sipak bagi. Sang meunurot hi teungku tanyoe nonton nyoe agam nonton nyoe adak kon meuninggai, hi teungoh meuninggai. Pasti nu. Han beutôi neueu lôn buktikan malam nyoe, nyoe sebahagian kecil cit neueu nyoe teuh. Meusti ureueng agam main bola mungken nyan hana that janggal. Ureueng agam gampông Sentosa geulawan Krueng Sabe main bola. Watèe bak lapangan teuntèe na komentator kan? Ya, komentator nyang tukang meupép-pép bak binéh lapangan nyan. Nyang meunoe geukheun lé komentator kan? Ya, saudara-saudara, bola dibawa oleh Muhammad Ramli. Muhammad Ramli membagi, ya, melambung ke tengah, saudara-saudara, disambat saja oleh Muhammad Yusuf. Masih Muhammad Yusuf, saudara-saudara. Bola ya terus ya dibawa saja, dibayangi oleh Muhammad Ramli. Masih Muhammad Ramli membayangi Muhammad Yusuf, ternyata jauh ke sana. Disambat saja oleh Muhammad Yakub. Muhammad Yakub, ya, melebar, saudara-saudara. Hampir saja bola dikuasai dengan baik oleh Muhammad Nurdin dari kesebelasan Gampông Sentosa. Ya kan? Mati-mati nyang paleng kureueng. Nyan kan hana aneh, Bu. Hana aneh, mungkin nyang biasa. Pakon ureueng agam. Tapi meunyoe ureueng inong, mesti ureueng inong main bola. Bola dibawa oleh Kak Ti, dibagi kepada Kak Limah. Kak Limah dibagi lagi kepada Kak Rohaya. Kak Rohaya, saudara-saudara, jauh ke sana disambat oleh Kak Ya, masih Kak Ya Abdullah, saudara. Dibagi lagi kepada Kak Ti Hawa. Kak Ti Hawa, saudara-saudara, hampir saja dihambo saja oleh Kak Nabon, saudara-saudara. Hai. Nyan barô lôn peugah dum nan pulai peugah lewat. Kan bak bola dibawa oleh Kak Ti, Kak Ti dibagi pada Kak Yam, Kak Yam dibagi pada Kak Rohya, Kak Rohya kepada Kak Nabon, ya Kak Nabon ka teuplah boh seulanggui, saudara-saudara, ka teuplah boh seulanggui. Bukai lé. Buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong. Buleuen keulimong le that peue ha? Ha, le tanyong. Buleuen keulimong, limong buleuen mumé nyang ka hawa. Hawa nyoe nyang aneh-aneh malah. Ureueng mumé aneh-aneh hawa. Na ureueng mumé kadang-kadang watèe ilhab mumé geuh bèe lakoe han geucom. Nya. Asai ka geuwoe lakoe, jangankan lam rumoh, bak pintoe pageue ka geutubèe bèe. Geukheun geutak sing ka geuwoe lom nyan. Cukôp beungèh keu lakoe. Na laén lom model han jeuet jiôh ngon lakoe. Macam-macam model. Alèh nyan hawa nyang aneh-aneh. Musém boh rambot, hawa keu boh mamplam. Musém boh mamplam, hawa keu boh jambèe. Geukheun bak lakoe nyak mita lé boh jambèe. Geupuwoe boh jambèe lé lakoe, boh jambèe ié, geukheun han ék keu boh jambèe nyan, lôn hawa keu boh jambèe meulaboh. Geupeudeh lakoe geucok honda meulaboh geujak mita boh jambèe. Watèe geupuwoe boh jambèe nyan, geukheun han ék kulé boh jambèe nyan, hawa keu boh amplam. Beudôh lakoe ka lhèe uroe geujak seutôt-seutôt hana boh amplam, sampoe geujak trok Banda Aceh, geujak ngon honda geujak mita boh amplam. Ka lhèe uroe geupuwoe. Watèe jok bak peurumoh di lakoe meurasa bangga kareuna geuhnyan ka beukorban u Banda Aceh geujak mita boh amplam, ban geupuwoe geukheun nyang pat nyang meuheuet gata. Ngeusot lé peurumoh, han ék kulé. Uroe nyan hana mita. Jadi peue cit haba hawa teuh? Hawa keu boh langsat. Beudôh jak mita boh langsat, dua ka hék tabloe 2 kilo, dua neuk geupajoh. Dudoe han ék lé. Nyang lampah boh soh na hawa teuh tadi nyan. Ubena boh bandum hana hawa, nyoe boh soh na hawa teuh teuh. Hambo kaya eu ma. Bukai lé. Hai. Buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Lam tuboh sakét. Nyan ban mumé. Aci nyang bak ureueng inong nyoe sakét hana teupat peugah. Pat-pat nyang iman bak badan sakét. Buleuen keutujoh makanan gob ba. 7 buleuen biasa meunyoe ureueng Aceh geuba khanduri tujoh geuh. Beudôh meulintèe atawa bisan dara deh geucok geupeugah khanduri jak intat keunoe keu meulintèe. Nyan khanduri tujoh. Geuba bu tujoh geukheun. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, lam tuleueng sakét, hana teupat peugah. Buleuen sikureueng lahé u luwa. Nyan lahé pih ladôm ka lahé mangat teungku, proses lahé nyoe nyang cukôp hék. Na ureueng teungku sampoe trok 3 malam barô lahé. Alah uroe nyoe teungku ka mudah that jalan. Watèe hana lahé siteungoh sikhan uroe hana lahé, cok peuplueng rumoh sakét. Uroe nyoe pilihan satu-satunya rumoh sakét, asai ka hana lahé, operasi. Nyan pilihan rumoh sakét ureueng. Teutap operasi, alasan beuôk sagai, aneuk meubalek idong. Nyoe bayi ka meuseupet bacut, operasi plah pruet. Ureueng meunyoe ka taplah pruet, boh ureueng agam, meusti ka lheueh plah pruet, hana teuga lé ureueng. Ureueng inong teungku lhèe goe paleng jeuet operasi. Dokto operasi, operasi ureueng biasa meunoe, nyoe lakèe meu'ah. Operasi jiplah rakyuk buet. Jiplah rakyuk. Meusti teukeudi sigoe teuk meulahirkan operasi lom, nyoe hana jiplah lé bak that, jiplah sampéng rawi, rauneueng. Oh lahé sigoe teuk, jiplah rawi. Meunyoe ka lhèe goe meulahirkan, ikheun lé dokto, nyoe ka lhèe goe, Pak, tidak bisa melahirkan, ipinah jikunci rahim, ditôp rahim, kantung peranakan ditôp. Geutanyoe agam meusti teukeudi lahé aneuk ban lhèe boh inong meusti. Itu ka cukup hawa teuka aneuk agam. Takheun bak dokto, "Dokto, lôn ban lhèe boh ka aneuk, aneuk inong. Ilôn hawa peue aneuk agam, lôn kaya that, dokto. Keukayaan lôn singoh kutakot hareuta lôn icok lé wali mandum hana aneuk ku. Maka kiban cara lôn beulahé aneuk agam sigoe teuk meumeulahirkan jeuet peurumoh lôn, hanjeuet lé, Pak, ka lhèe goe." Hana cara taoperasi sigoe teuk, mungken neukai jaweueb lé dokto, "Na, Pak, tapi payah plah rak likot, rak rueng lé engku maté." Di Malaysia, nyan di Malaysia. Di Malaysia mantong, tingkat Malaysia, teungku ureueng han dioperasi di Malaysia. Meusti tanyoe Batu Karang di Malaysia, tanyoe mandum operasi. Di Malaysia han iplah pruet ureueng. Meunyoe ka plah, cit neutem bak ureueng ka dioperasi, nyan mandum hana teuga lé. Maka di Malaysia gob na alat uroe nyoe ipasoe, ieu bak komputer, meunyoe batèe kareueng, itembak jih, itembak ngon laser, ipanco batèe kareueng. Jadi watèe tatoh ié, iteubiet, atau tatoh èk, ipanco ngon laser. Nyan meunyoe batèe kareueng. Tapi meunyoe batèe giok, nyan ho. Mungken meunyoe batèe giok, iplah cit. Meunyoe uroe nyan siat deungon meuhayueng, nyoe lawét nyoe hana yuem cit lé. Ha, meunan. Takot meunyoe di Aceh teumpat keujadian, bah iplah pruet ureueng, bah, oh, batèe giok. Nyan ipuplueng batèe-batèe, ureueng tinggai na dua icok. Buka. Maka lôn keumeung peugah, meunyoe jameun teungku lhèe uroe hana lahé, bah lhèe uroe geukeumiet. Inan ureueng inong cukup sayang that teungku, sayang that-that. Sayang that-that nyan. Kadang-kadang na ureueng inong watèe keuneuk meulahirkan jaroe meureugam. Mata teubli gigoe meugancéng, bahasa ureueng Aceh, meukab gigoe. Nyang keunan meurintak-rintak teungku gaki depan. Ilakoe geuduek sambil lakoe-lakoe kayo. Ilakoe pih han geujeuet duek lé dan. Keumudian ilakoe geuyue ureueng sampoe rumoh. "Geuhôi, Kak Ma, Kak Ma." Tanyong lé Kak Ma, "Pakon eh?" "Keunoe neujak siat." "Pakon?" "Awak inong lôn kan meulaén bacut neuh, ci neujak lé." Ijak Kak Ma trok keunan, "La ilaha illallah. Pakon meunoe, Mak eh?" "Oh, hai Kak Ma. Ka ci cok breuh. Ka cok breuh ka boh ié." Rupanya cukup nyang tak terduga, kadang-kadang nyang ié breuh, nyang bu nyang tapajoh nyan ié breuh nyan jeuet keu ubat. Maka ureueng-ureueng Aceh jameun nyang ié breuh nyan lé geupeuduek bu jameun, karena kon ngon yong ma geupeuduek ié breuh nyan, geucok, geupinah ié breuh nyan, geuboh lam gayong, geuboh saka geujieb. Nah, nyan hikmah. Alèh nyan ié breuh geuramah breuh geucok ié geurahôb bak muka. Biasa ureueng pingsan, ureueng pansan nyan ié breuh geurahôb bak muka. Ladôm na nyang geucok geurahôb bak muka meunan ureueng nyang keuneuk meulahirkan nyan, watèe geurahôb teupet siat, leupah geurahôb teubli leubeh bak nyang ka. Watèe teubli mata ubit, meuyo teuka Kak Mah yo. Geukheun lé Kak Mah han kujeuet lé. Kajak tueng nèk Cah lé. Keubeutulan nèk Cah saboh gampông keudeh jiôh ngon gampông nyan. Geubeudôh Bang Mae teungoh malam geucok gari. Geucok ie tangén. Geudayong ie tangén nyang gari kan, nyoe inoe ya Banda Aceh gari geuh. Kamoe ie tangén meukeue. Geucok gari geudayong, cuk a cuk in, i i kroh, cuk a cuk in, i i kroh, cuk a cuk in, i i kroh, cuk a cuk in, i i kroh. Ngon ôn tubèe hana ie tangén nyan. Lampu tan. Geucok sente saboh, kèh hana keuna sente lé nyoe, geuapi-api balang. Bèk ipok geuh lé honda. Geudayong maken tajam geudayong, cuk a cuk in, i i kroh, cuk a cuk in, i i kroh, cuk a cuk in. Watèe tajam that, rupanya ie tangén nyan pih na nyang tuwoe, cuk a cuk in, cuk a cuk in, cuk a cuk in, ka tuwoe kroh rupanya. Trok bak rumoh Nèk Cah. Rumoh Nèk Cah bak binéh blang. Listrik hana gaya rumoh. Panyöt mantong panyöt tem jameun, geutot panyöt ubeut. Hu panyöt meulip-lip meunan bebek ôk lagèe ureueng lam bak teungoh laôt. Rupanya geupeugah bak Mak Eng, geupeudong cangèng, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuteu'oh lé Nek Syah, "Alaikumussalam." "Soe nyan?" "Lôn, Nek." "Soe lôn?" "Lôn Mak Eng." "Mak Eng teuh?" "Mak Eng gampông Sentosa, Nek." "Oh, ka, Nek. Boh kapreh ilèe neuk meutuah." Keumudian Nek Syah geubuka pintoe. Watèe geubuka pintoe lé Nek Syah, geukheun ka tamong u dalam. Geuteu'oh lé Bang Mak Eng, "Bèk lôn tamong lé, Nek." "Peue na pakat?" "Nek, jak u rumoh siat. Mak aneuk miet keuneuk sakét." "Sakét peue?" "Sakét keuneuk meulahirkan." Geuteu'oh lé Nek Syah, "Oh, paléng kalom lagoe." Padum mika. Nyang kana sikureueng, Nek. Ureueng jameun ramé-ramé that. Jeuet tapasoe lam moto Chevrolet peunoh moto. Tapike aneuk gob, rupanya aneuk geuh nyang mandum. Tajak u rumoh, u that ramé aneuk miet. Tapike aneuk tetangga nyang meukeuna, rupanya aneuk geuh nyang mantong dum nan that. Geukheun lé Bang Mak Eng, "Nek, jak keudeh siat, Nek." "Uma kapreh ilèe neuk meutuah. Kujak sôk bajèe ilèe." Geubeudôh Nek Syah geutamong dalam leumari, ensel leumari nyan nyang bak peuduek labang ensel nyang ka teulheueh. Pintoe leumari ka geuikat ngon talong. Geubeudôh Nek Syah teungoh malam geucok sikin geukoh talong. Watèe geukoh talong, rhot pintoe leumari, meuruwah ija mandum meusaboh leumari. Geukheun Nek Syah, "La ilaha illallah. Bunoe seupôt, baleuet tasuson ka abéh ru lom. Alah, ya Allah, ya Tuhan, kuboka keuh singoh tasuson gai." Ukok sayang, teupanyang ukok jauh peuduek. Hana listrik. Geubeudôh Nek Syah geucok ju bajèe, geucok ija, meuteumeung ija paték panyang tu. Nyoe ureueng tuha, ureueng Aceh jameun. Meunyoe geujak teungku nyoe ija paték panyang nyoe, ija panyang nyan hana tuwoe pakai nyan. Pakon? Nyan ureueng Aceh jameun. Óh lheueh geupakai jilbab, ija paték panyang teutap geupalot-geupalot bak badan. Ha, ci ureueng tuha jameun nyoe talôn peugah. Nyoe geubalot ija lom. Keupeue? Supaya bèk deuh beuntuk tuboh geuh. Meunyoe geumumè, meunyoe mumè pruet raya geutôp pruet. Ya, meunan ureueng Aceh jameun geujak, hana tateupeue geuh nyang mumè. Jadi dum nan geujaga. Meunyoe artis lawét nyoe dukui sôk bajèe lam keutas. Nyang beudôh lakoe jak com hinan poto lôn lé gob. Bacut tan lé malèe. Jameun nyan malèe that-that peuleumah pruet bak gob. Jinoe uroe nyoe seolah-olah bangga peuleumah pruet bak gob. Jadi lakoe pih bangga nyang ka geubawa lôn jeuet keu maneueng, sang-sang meunan muphom. Jameun malèe geuh, geutôp. Beudôh Nek Syah geucok ija paték panyang siôn. Óh lheueh geuteumeung ija paték lam kawan ija ka abéh meuruwah nyan, geuseutôt bajèe. Ban geuteumeung siôn geucok geusôk. Lam seupôt nyan geusôk. Watèe geusôk bajèe cukôp trép, geuculok-culok jaroe hana sapai. Geubalek lé geusôk lé hana sapai. Geucat hék geubalek-balek hana sapai. Geucok panyöt geulhôh. Rupanya rok dalam geusôk. Geukheun lé Nek Syah, "La ilaha illallah, rok dalam lagèe." Allah ya Rabbi, nyang keu meunan meunyoe geutanyoe ka tuha, sidroe geupèe-pèe meunan. Sudah geucok panyöt, geuseutôt-seutôt ka meuteumong bajèe. Geucok ija paték panyang, geutôp bak ulèe, geukheun bujak hai ék. Jak Nek. Nek ék laju keunoe bak punggong geutangen, bak punggong gari. Geubeudôh Nek Syah, geukheun lé Nek Syah bèk tajam-tajam that kaba aneuk. Lôn sakét, kucit keuh. Gèt Nek, ka Nek, ka. Geubeudôh Bang Mak Eng geudayong kari. Ban geukayôh dari, iet-iet kroh, kroh-kroh iet, iet-iet kroh. Lhèe goe barô geudayong, barô geukayôh, geukheun lé Nek Syah. Ho, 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 ho. Ho, kadang, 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 ilèe, kadang, kadang. Pakon Nek? Silop ka tinggai. Ka tinggai silop. Dudoe geujak seutôt silop, meuteumong silop bak binéh pageue tinggai. Rupanya silop siblah sapeue? Swallow siblah, silop Jepang siblah. Silop Swallow tapak kreueh taloe keundo. Silop Jepang tapak kreueh taloe-taloe cekang. Ngon kami ikat-ikat ngon taloe plastik, i silop tuah nyan sayang teuh lé. Keumudian Nek Syah geuék bak punggong gari lom. Kaman éh beukong, blak geuduek. Watèe geuduek meusampéng. Watèe geuduek meusampéng geukheun, "Bèk tajam that aneuk." Geuseuôt lé Bang Mak Eng, "Nek, nikmat bak keuieng lôn beukong bèk rhot nyoe." Geukheun lé Nek Syah likot, "Ka peumeu'ah aneuk beuh kumat kah." "Gèt Nek, nikmat laju hana masalah. Ka peumeu'ah aneuk nyoe beurayeuk, gèt." Nyan, ureueng tuha jameun geumat gob geulakèe meu'ah. Aneuk dara lawét nyoe iwa aneuk agam moto Honda, aneuk lakée meu'ah. Hana beutôi dalam peugah. Aci neu lam grup teuh teuseupôt nyang meunan hai muawan inong mana agam, hana lakée-lakée meu'ah. Dia aneuk agam pih mungkin meunoe. Sebelum dan sesudahnya sudah dimaafkan, ya. Jameun ureueng ka tuha geumai gob lakée meu'ah, ka peumeu'ah aneuk. Beudôh trok keudeh, rumoh jameun, rumoh Aceh, rumoh manyang. Lagée rumoh di daerah Krueng Sabé nyang rumoh bantuan tsunami keunan. Ah, manyang. Jadi aneuk reunyeun trok tujoh neuk, trok keunan geuteutok pintoe lé Nek Syah. Assalamualaikum. Beutôi lé ureueng lam rumoh, "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Oh, Nek langkah watée. Gét, gét. Pat ureueng sakét. Nyoe pat Nek lam kama blah ranoe. Geujak ju Nek Syah geumat bak takue. Geumat bak keuieng, geumat bak ujong jaroe, geumat bak gaki, geu-eu leupie, geukheun lé Nek Syah, "Meulaén bacut." Nyoe meujampu beu. Akibat na peugah Nek, kacok ngeue apui. Kaboh lam pingan, pingan beusoe, ka-eu pingan prieng geukheun nyoe dara kamoe. Kaboh lam pingan tem saboh ngeue apui. Geucok ngeue apui peuduek ikeue Nek Syah. Geukheun Nek Syah, "Campli kléng na." Beudôh cok campli kléng tiek lam apui. Jibeudôh asab teungku, jangankan ureueng lam rumoh, kaméng yub moh pih lakée idin. Hana patéh neutés. Neucok campli kléng lhée neuk malam nyoe, neupeuduek lam apui, cit neupeuduek lam kawan nyan, geuduek ureueng. Mata-mata peudeh. Tapi nyang habéh tapike Nek Syah teutap standby na geubeuna. Dudoe geuduek Nek Syah geugeureuhem. Ka peudeh ngon asab campli kléng. Dudoe geukheun lé Nek Syah. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di jalang atau di sigli, sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacék semprot baru na. Nyang ka kon. Ha, cit deungoe lé. Lôn teupeue daerah nyoe ramé ureueng jeuet-jeuet meuraja. Bèk eunteuk kajak teumbô droe ku. Hai, silakan neumeurajah. Meurajah hana geutham lam agama. Tapi nyang hanjeuet nyang keu model nyan. Model mupép-pép, hantu beulau, jén kangkang kuala, nyang kon nyan. Geusok lé sidroe ureueng, "Nyoe teungku jén göt." Hai, tabalek, adak göt pih jén. Jén hana nyang göt. Geukheun lé ureueng, "Nyoe jén Islam teungku." Adak jén memang na jén Islam, tapi jén hana göt. Meunyoe göt jén teungku, Nabi Adam lam syeuruga, peue pasai peuteubiet u luwa? Nabi Adam lam syeuruga, u luwa ipeuteubiet lé jén. Geutanyoe i luwa, jak peutamong u dalam lé jén. Aci teungku teumike dak? Hana göt jén. Silakan neumeungon ngon jén. Meungon ngon jén jeuet, tapi beu ék neuboh atô jén, bèk iboh atô nyoe lé jén. Iboh atô nyoe lé jén, kaméng ilakèe, manok itam, keubeue, nyan jih iboh atô nyoe. Tanyoe beujeuet taboh atô jih, nyan na cara. Lagèe contoh Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén. Nabi Sulaiman na meungon ngon jén. Masa Nabi Sulaiman ubé na jén nyan di bawah peurintah Nabi Sulaiman. Bak saboh uroe, Nabi Sulaiman geuneuk peugöt meuseujid. Geupeugah bak jén, "Hai jén, beudôh lôb lam laôt. Lôb lam laôt, keudeh nom bak punggong laôt, jak cok batèe nyang indah-indah nyang geukeubah lé Allah lam laôt, peugöt meuseujid." Ibeudôh jén teungku jak eungkôt batèe lam laôt. Geupeurintah eungkôt-eungkôt mandum jak eungkôt aneuk batèe, sineuk-neuk sapo peuteungoh. Untuk peugöt masjid. Rupanya ibeudôh jén, kudi jén, pih angkot batèe. Teungoh peugöt-peugöt masjid nyan, Nabi Sulaiman tinggai geuteupeue droe geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Geuteupeue droe ka lagèe geutanyoe mabök dah geuteupeue droe. Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Watèe geuteupeue droe keuneuk meuninggai, geucok kursi saboh. Geucok kursi, geuduek ikeue masjid. Geupeuduek kursi, geucok tungkat Nabi Sulaiman, bak geugleueng bak tanoh. Geumumat bak tungkat. Meugeuduek di ateueh kursi, nyan keuh ateueh kursi nyan meuninggai Nabi Sulaiman. Meuninggai ju geuduek meunan, nyang bèk neutanyong padum thôn. Di jén gui keureuja ju uroe malam, jiangkot batèe yue lé Nabi Sulaiman, mantong geuduek, iangkot ju. Nabi Sulaiman tinggai geuh meunyoe iteupeue lôn meuninggai, hai peugah lé han lheueh masjid. Kiban cara masjid beulheueh lôn keuneuk meuninggai. Geuduek ju inan geumumat bak tungkat nyan, inan ju teuduek nunggu. Teuduek Nabi Sulaiman. Ijén ikalon lé mantong geuduek Nabi Sulaiman nyang ko ju sampai lheueh masjid. Watèe ka lheueh masjid, Nabi Sulaiman mantong teuduek meupikiran jén. Tinggai jén masjid ka lheueh mantong geuduek. Oi lé geuh hana mumat-mat nyan. Ihôi teuk kamu. Kamu, nah, nyan tuan kamu nyan. Kamu nyang peugöt-peugöt tanoh nyan, kan? Nyang kap-kap kayèe. Ah, kamur, bu, kamur. Apa kamur dah? Bahasa Indonesia pih keu rayap, pih keu. Ah, rayap. Nyang kap-kap, kena ikap kayèe, brôk kayèe, pajoh. Ikheun lé jén bak kamu, kamu, kamu semua, kamu, kamu. Ikah hana tugaih laén nyan, ci jak kap tungkat Nabi Sulaiman nyan. Ibeudôh kamu teungku ikap tungkat Nabi Sulaiman. Ikap kayèe. Putôh tungkat Nabi Sulaiman. Watèe putôh tungkat, nyan keuh barô reubah Nabi Sulaiman. Nyang keujeuet kareuna kamu ikap tungkat Nabi Sulaiman, sampoe uroe nyoe tugaih kamu kap-kap kayèe sagai jih. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang kap pajoh-pajoh kayèe nyan nyang teumasok kamu. Man cara pajoh tanyoe sagai model laén kan? Gob koh tanyoe pajoh. Ha, meunan. Nyan keuh Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén, tapi lheueh meuseujid. Meunyoe meunan silakan meungon ngon jén meunyoe lheueh meuseujid. Apa meuseujid nyoe gohlom lheueh nyan? Ho jén. Payah meungon ngon jén, jén nyang na péng jut. Oh, jén-jén nyang na péng yuk. Ah, nyang pajoh péng masyarakat, weuek yuk keu meuseujid. Nyan hana salah. Ijén meutuwah nyan pih ijok keu meuseujid, ikoh jih dum. Anu, jén Nabi Sulaiman ipeugah meuseujid, jén jinoe péng meuseujid ni umat. Ibantu 100 juta, si ka rauh ka putôh péng 50. 30 juta woe meuseujid laén, habéh pajoh lé jén nyan dum. Han ka, maka lôn peugah bunoe hana salah meurajah. Jeuet, silakan. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa." Quran itu diturunkan akan sebagai obat. Al-Quran. Baca ju. Watèe baca teungku dumpeue jeuet. Meunyoe bak lôn nyang dumpeue jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Sinoe meurajah. Na ureueng sakét. Bismillahirrahmanirrahim. Neupru ju. Hanjeuet keu laén, teungku baca jeuet Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, baca ju. Jeuet Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Oh, meunyoe jeuet laén, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Oh, jeuet, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Pruh laju, hana masalah. Hai. Na nyang sakét lam kawan lôn keumeung peugah ubat. Meunyoe kon, nyoe pat gurèe-gurèe na. Nyoe pat na gurèe malam nyoe, nyoe kon peugah pura-pura, kon peugah meulikot, meunyoe kon malam nyoe yôh gohlom lôn woe nyoe tabuktikan. Neucok kitab saboh, kitab An-Nawadir. Teungku tuléh nan. Kitab An-Nawadir. Kitab Arab. Lam kitab An-Nawadir cit teungku seutôt. Di sinan na saboh ceurita para sahabat geuceurita lé Nabi, geupeugah lé Nabi, "Hai," kheun Nabi bak sahabat, "troh malaikat Jibril bak lôn. Malaikat Jibril geujak peugah ubat bak lôn. Soe nyang pajoh ubat nyoe, soe nyang pajoh ubat nyoe hana peureulèe pajoh ubat laén. Soe nyang ka pajoh ubat nyoe hana peureulèe keu dokto. Ubat nyoe luar biasa." Nyoe Jibril peugah keu Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Peue ubat nyan, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Khudz minas sama." Ambil olehmu air laut, air langit. Air langit nyan ié ujeuen. Yue cok ié ujeuen. Na ureuëng geupeugah ié ujeuen malam Jumat geupeugah, leubeh göt. Tapi lam kitab An-Nawadir hana geupeugah malam Jumat, ié ujeuen geucok. Ié ujeuen jeuet keu ubat. Ié ujeuen nyang itreun teungku, nyan ié boh kayèe syeuruga. Ié boh kayèe syeuruga nyang geuprah lé malaikat, geupeutreun keunoe donya. Nyang keujeuet ngon ié ujeuen timoh bak kayèe. Subur tanaman ngon ié ujeuen, kareuna nyoe ié boh kayèe syeuruga. Teuma pakon hana lé mangat, kareuna ka meulalui udara-udara. Jadi, kareuna peungaroh udara-udara, maka teutrok keunoe ié ujeuen masen. Seubeunarnya ié ujeuen nyan ié boh kayèe syeuruga. Nyang keujeuet watèe rhot keunoe bumoe timoh bak kayèe, maka geucok ié ujeuen. Watèe lheueh neucok ié ujeuen, neutheun ié ujeuen, neupasoe lam kayong, lam timah, neubaca Fatihah 70 goe trok. 70 goe trok Fatihah neubaca, neupruh lam ié. Tapi bèk meunoe. Fatihah 70 goe trok. Bèk meunoe. Neubaca cit Fatihah nyan sampai waladdallin, amin. Lé ka neupruh lé beuna 70 goe trok neupruh. Fatihah 70 goe trok, cit deungoe. Alheuh nyan Qul huwallahu ahad 70 goe trok. Qul a'udzu birabbin nas 70 goe trok. Qul a'udzu birabbil falaq 70 goe, Ayat Kursi 70 goe. Teungku pruh lam ié nyan, neucok ié nyan neujieb, neusampôh bak sakét. Meunyoe kon teungku kalon kali lam kitab An-Nawadir. Nyan, meunyoe meunan nyan ubat sigala peunyakét. Uroe nyoe teupeugah ubat keu ureuëng Islam hana yakin, leubeh yakin keu ata kafé peugah. Aci teungku buka kitab, ié beukas tueng ie seumayang, ié lheueh tatueng ie seumayang sunat geuyue jieb. Nyang meusti neutueng ie seumayang lam tima kan, nyang ié leubeh nyan neucok neujieb. Maka leubeh mantap, watèe neujak bak meuseujid, keunan nyang na kulah nyang bak meuseujid. Nyang na kulah buet sagoe nyan ka ureuëng geurah jaroe keunan mandum. Nyan keuh nyan leubeh mantap. Uroe-uroe Jumat neucok ju ié nyan neujieb. Neujieb neuniet, "Ya Allah, Tuhanku, neupeupuléh peunyakét lôn pulan, ya Allah." Nyan, bak dayah neujak ju, nyak cok ié bak dayah, ié bak kulah awak nyoe manoe-manoe nyan. Nyang leubeh-leubeh awak nyan irah muka, beusuboh nyan, mata nyan neujieb. Nyan beukah ie seumayang nyang göt that, leubeh-leubeh ata bak dayah, ata ureuëng beuet, jaroe, ié rah jaroe ureuëng beuet. Cok ju jieb. Nyan jeuet keu ubat. Nyan bukai lé. Meunyoe meunan lôn peugah bunoe cit neueu tanyoe uroe nyoe. Kadang-kadang bak meulahirkan cukup treb. Na nyang watèe keuneuk meulahirkan sayang jeuet. Ladôm peugah ka oi ban geupreh ka beungoh sampoe ka beungoh ka lahé. Watèe lahé, geupeurintah geutanyoe lam agama meunan lahé aneuk miet geuyue azan bak punyueng uneuen. Azan bak punyueng uneuen geuyue kamat bak punyueng wie. Dan bèk peugah-peugah haba ilèe. Óh lheueh neuazan lheueh neukamat, neubaca Qul huwallahu ahad padum goe troh neupruh lam punyueng. Neubaca Inna anzalnahu fi lailatul qadri nyang meunyoe ék 21 goe neubaca, neupruh lam punyueng. Insya Allah, meunyoe aneuk nyoe aneuk inong, geupeugah lam kitab, watèe ka rayeuk jih singoh neucok jih, neukeubah sajan prostitusi. Meunyoe basa geutanyoe, sajan lonte neukeubah, insya Allah aneuk nyoe han meulonte jih. Lam kawan ureuëng meuzina jeuet neukeubah jih han meuzina. Nyang geupeugah lam kitab. Pakon? Kareuna manyak kon ban lahé nyoe tapruh jih akan geujaga lé malaikat. Itanyoe uroe nyoe kan na model ureuëng tuha jameun meunan lahé aneuk miet, yoh galom deungoe azan, awai deungoe keunyam pèp-pèp. Ureuëng tuha jameun ban lahé. Agam, agam, ban saboh agam. Habéh lagèe yah jih. Lagèe teufotokopi ngon yah jih. Geutunyok-tunyok laju, talak-talak jiraya lagèe talak keubeue. Nyoe rasi peulada keubeue teuh rayeuk. Punyueng-punyueng lipéh lagèe boh geulugo teucang. Lagèe ôn punyueng yah jih. Bak idong bacut na hi kah keu kasôb. Saban ngon mak. Idong lagèe idong kah keumang lagèe boh jambèe idong. Gaki jih lagèe gaki yah, lagèe pisang gureng gaki teupheng. Keu lé nèk cah rumoh-rumoh manyang ka geubuka guha, geubuka bapeuen siôn geuteumanoe. Geukheun bak ayah, "Mak eh, kacok sabon nyak keunoe." Sabon wangi na, na. Kacok talo, kacok beuneung, beuneung tapée. Beudôh meu'èe, beuneung-beuneung geucok tapée-tapée geuba. Beutôi lé nèk cah keupeue tapée beuneung mantong. Geucok geuikat bak taloe pusat. Meunan lahé nyan ilée geuikat nyan bék teubiet darah sabé. Lheueh geuikat bak taloe pusat geuikat ngon kong tadi. Geucok sabon geuteumanoe. Hai lheueh nyan teungoh geuteumanoe nyan sira geukheun. Dan nyan ban geupreh ié ka jiklik ka imoe. Owa, owa, owa. Geudôk lé nèk cah teungoh-teungoh. Sayang, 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 sayang. Tijuk, tijuk. Brum lé geupreh ié, brum lé owa, owa. Geukheun lé nèk cah, sayang, sayang, sayang. Hipang, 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 hipang. Hipang, hipang. Hipang, hipang, owa, owa. Geucukéh lé nèk cah, ah, boh cidip, boh cidip. Ka geuteumeung nyang putéh-putéh nyang taneuk miet lé geuh. Ni boh cidip. Teungoh geuboh sabon rupanya bak geuneuk crông ié lheueh bak jaroe, buk rhot yup moh. Watée rhot yup moh, asée ka ipreh. Meuteugom lé asée. Iteugom lé asée, mi baplueng geugrôp-grôp nèk cah i rumoh. Maé eu ka grôp laju aneuk keu ka icok lé asée. Beudôh puléh ramé-ramé. Rupanya asée nyan pih ikeubah bak binéh blang tadi. Rupanya ikab mantong hana ipajoh. Ka keuh ka gabuk ureueng geucok aneuk geuh laju peuplueng bak Polindes. Suntik rabies anti anjing gila. Igob aneuk gob ban lahé azan ideungoe, aneuk geuh nyan ban lahé asée ka. Rupanya dudoe ka keuh lheueh cok ka gabuk ureueng, sehingga watée rayeuk geubeudôh geujok bak peundidikan donya. Bak peundidikan akhirat hana geujok, u dayah meusigoe hana geujok, sehingga jeuet jih keu peumimpin. Watée jeuet keu peumimpin akai brok that-that paléh muhut-muhut. Cit teuma na sekap kiban han paléh. Hai dah leh pih hana ceurita nyoe. Bukai leh. Hana deungoe lé peue? Thang ka jula nyoe. Beu teuk. Hai. Itanyoe lahé tanyoe awai preh lé asée. Lahé tanyoe kadang-kadang burông iklik yup moh. Awai klik burông, dudoe klik mah tanyoe. I burông pih yup. I ureueng ateueh rumoh pih. Meusigoe klik mandum. Aneuk miet ban lahé pih imoe. Owa, owa, mandum imoe. Nabi Muhammad watée lahé, ha, ka teuceurita lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Aminah watée lahé, teungku, nyoe watée mumé lé lôn peugah. Watée mumé bunoe. Watée mumé Aminah maken uroe, maken rayeuk, maken rayeuk, maken rayeuk kandungan Aminah. Watée geujak Aminah, teungku, bak jalan nyoe basa nyoe, nyan peue meurumpok? Meurumpok leumo, leumo itikui. Meurumpok kaméng, kaméng itikui. Meurumpok unta, unta itikui. Meurumpok ureueng, ureueng itikui. Pakon itikui? Jihormati kandungan karena di dalamnya rahmatan lil ala. Ya, lam kandungan kon kai hormat lé binatang, ihormat lé manusia. Itanyoe lam kandungan kon kai kheun lé gob macam-macam. Aci neueu watée mumé mak tanyoe ban geujak, seup, meurumpok ureueng kon itikui tangah ureueng ngon keueng tanyoe, inong di pulan. Geutak gura pruet. Iban pruet ka lhèe ho tinggai. Itanyoe meunyoe meurumpok kaméng, ka itikui kaméng, ili lidah kaméng. Pakai ili lidah, agen tebu-tebu di dalam. Agen ganja di dalam. Musoh agama di dalam. Awak teunak teungku di dalam. Dan lam kandungan kon ka hana bereh. Tapi Nabi Muhammad nyan begitu keuneuk melahirkan, Allah neuutus dua droe ureueng inong. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam, mak Nabi Isa. Asiah, peurumoh Fir'aun. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, peue buet peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi?" Hai. Nyang brok nyan kon rot peurumoh geuh Fir'aun. Asiah teumasok wanita nyang paleng gét. Meunyoe taceurita keu ceurita Asiah panyang, tapi bèk taceurita Asiah. Lôn ceurita Fir'aun lé, ngat neuteusoe-soe Fir'aun nyan. Fir'aun kon nama asli tu. Bukan nama asli Fir'aun. Kena lagèe tanyoe sigoe-goe Teungku watèe hôi kan, kon nama asli. Kena? Meusti lagèe istilah lawét nyoe pulo watèe gam-gam ureueng keu ramé that, teungku di putéh, teungku, alah keudeue-keudeue, teungku di abeuek, teungku di nyoe. Hana tutoe na. Fir'aun, sini lôn peugah. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Jadi Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong mak Fir'aun. Watèe lheueh meukawen meuthon-thon hana aneuk. Hana aneuk. Watèe hana aneuk, Teungku, bak saboh uroe teungoh iduek-duek Mus'ab, ayah Fir'aun nyan. Teungoh iduek-duek ikalon teuk unta saboh keuneuk céh aneuk. Meunyoe bahasa geutanyoe ureueng Aceh, unta ulu kheun. Watèe ikalon unta nyan keuneuk céh aneuk, timbullah rasa dengki lam até Mus'ab. Teuingat Mus'ab, binatang nyoe nak na aneuk. Jih nyoe binatang tapi karab na aneuk. Pakon peurumoh lôn nyang ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk? Maka teuingat Mus'ab, meunyoe lôn hana aneuk, jih pih bèk na aneuk. Itreun u yup, icok kayèe, sikrek kayèe gincu, ditôb unta nyan. Pluek, itôb unta. Watèe jitôb unta nyan deungon izin Allah, unta nyoe jipeugah haba. Ipeugah haba lagèe manusia. Ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, keupeue kapoh lôn? Brok that até kah? Dengki that kah? Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Meunyoe meunan kareuna kah brok that até kah dengki, kapreh beuh." Nyang bak ikheun kapreh. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan. Meunyoe meunan hinoe ilèe tacok keusimpulan. Bak ikheun lé leumo nyan, nyoe contoh keu geutanyoe seubeuna jih nyoe. Kapreh beuh, brok that até kah, dengki that kah, Allah akan geupeulahé aneuk kah singoh akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan Teungku, meunyoe geutanyoe na brok até, dengki, iri keu gob, Allah akan geupeulahé keuturonan geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Ya, beurangkasoe. Beurangkasoe. Boh teungku sama sekali pun, meusti teungku nyan brok até akan geupeulahé aneuk bak teungku nyan lé Allah jeuet keu kayèe krak nuraka. Meusti dikeudi hana aneuk teungku, ka keu gobnyan ju. Peue payah teungku. Meusti aneuk geupih hana, ka keu gobnyan ju jeuet keu kayèe krak nuraka. Maka watèe lheueh jikheun lé unta lagèe nyan, maté unta nyan. Watèe maté unta nyan, trép bak trép, rupanya mumè peurumoh Mus'ab. Watèe mumè lahé teuk sidroe aneuk agam. Watèe lahé aneuk jih iboh nan Walid. Nyan dan Fir'aun. Jadi nama Fir'aun Walid. Walid nyan meunyoe tatuléh bahasa Arab meunoe jih, waw, lam, pakèk ya, baru dai. Walid. Sebab bahasa Arab na walidun teuk anak, waladun meusti kan? Walid ayah meusti, walidun, waladun anak. Nyan meunan nyoe Walid, itu nama Fir'aun. Rupanya watèe lheueh lahé nyan trép bak trép meuninggai Fir'aun. Meuninggai ayah jih. Tinggai teuk si Walid nyoe. Si Walid nyoe rupanya hobi jih meujudi. Manyak kon meujudi jih, sabe-sabe meujudi. Watèe meujudi sabe-sabe geukheun lé mak jih, "Aneuk, Walid, bèk ka meujudi sabe ya. Abéh hareuta ayah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Bahasa geutanyoe, ana un, unun nyan, un artinya aku bisa mengurus diriku. Meunyoe bahasa Aceh, lôn jeuet kuatô droe ku. Nyang keu un rupanya mengurus diri bahasa nyoe. Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku, bèk atô lé droe. Nyan seuôt mai. Akhirnya talo sabe-sabe bak judi Teungku abéh péng. Watèe abéh péng, malèe jih. Watèe malèe plueng. Jadi plueng bahasa Arab fir. Farra yafirru fir. Jadi karena jih plueng, ikheun lé gob Fir'aun. Peue makna Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan Fir'aun. Meunyoe meunan taeu lom hobi Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang meujudi lam donya, Di akhirat Fir'aun geuhôi Tuhan. Nyan, nyan. Fir'aun geuhôi lé. Jadi ureueng meujudi donya. Meusi nyoe contoh. Contoh, ureueng gampông Sentosa nyoe na nyang meujudi. Nyan di akhirat geupeudong lam kawan ramé geuhôi Tuhan. Fir'aun Sentosa. Nyoe contoh, bèk salah, bèk enteuk ka na hamba ulôn lam krueng. Fir'aun Sentosa keunoe. Jadi payah jak. Geupeurumpok ngon Fir'aun asli. Ha, nyoe aduen keuh. Saboh ma lé ayah keuh. Keudeh ju sapat. Ha, ni. Singoh geutanyoe di akhirat teungku geupeusapat meunurot profesi. Meunurot profesi tanyoe. Meusi na ureueng uroe nyoe beunci keu agama, beungéh keu teungku. Nyan keuh peureuté Abu Lahab jameun. Abu Lahab beungéh keu Nabi, beubèk geubak dakwah Nabi. Nyang keujeuet ureueng nyang beungéh keu teungku, ureueng nyang beungéh keu ureueng bak agama, geupeusapat ngon Abu Lahab. Maka Quran, neuraka nyan ka meutingkat-tingkat jih meunurot profesi. Ureueng nyang peugah droe Tuhan, nyang meungaku droe Tuhan, peureuté Fir'aun jameun nyang meungaku droe Tuhan, Namrud, ureueng beungéh keu Tuhan. Nyang keu ureueng uroe nyoe nyang beunci keu rumoh Allah, nyang beungéh keu rumoh Allah, akan geupeusapat-sapat ngon ureueng nyan. Nyan idéh ju miyueb. Bak nuraka asfala safilin dimiyueb that nyan. Nyan kelas mewah that nyan. Nyoe basa tanyoe kelas VIP yub. Alèh nyan na ureueng teuk laén lom, ureueng nyang ba dakwah meusi. Meunyoe nyang ba dakwah uroe nyoe geupeusapat ngon sahabat Nabi, karena Nabi nyan buet geudakwah, geupeusapat ngon sahabat-sahabat Nabi lam syeuruga, maka syeuruga juga meutingkat-tingkat. Ureueng nyang maté syahid, para sahabat cukôp le syahid. Nyang meunyoe tajak u Arab teungku nyan, cukôp jai ureueng syahid tu. Di Baqi', na kubu-kubu ureueng syahid, teumasok nyan syuhada bak Gunong Uhud nyan. Cukôp jai, nyang ureueng-ureueng nyang maté syahid bak jalan Allah, nyang keunan geusapat singoh. Nyang meunan jih meutumpôk-tumpôk jih di akhirat. Meunurot profesi, nyang keujeuet maka lôn peugah ureueng meujudi geupeusapat ngon Fir'aun. Nyang mabök eunteuk na kelas droe geuh. Nyan meunan, nyang pajoh korupsi, nyang sapat idéh laén-laén profesi lah. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, nyan keuh Fir'aun nyan meukawen ngon Asiah. Asiah sidroe ureueng inong nyang paleng gét. Maka hadir bak malam lahé Nabi. Hai. Watèe lahé Nabi malam nyan teungku meusu. Binatang seungab mandum malam nyan teunang, angén ipot teuga that pihan. Su'uem that pihan. Nyan keuh malam nyan malam Lailatul, ya, ni. Di malam lam donya nyoe nyang paleng gét, teungku, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue, nyang keuh malam lahé Nabi. Ngon malam Lailatul Qadar leubeh gét lah malam lahé Nabi, sabab meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Nyan keuh nyan malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyan bagi geutanyoe umat. Tapi meunyoe keu Nabi Muhammad, malam lam donya nyoe nyang paleng gét bak Nabi, itulah malam Isra dan Mi'raj. Pakon gét? Karena malam nyan Nabi melihat langsung Allah Taala. Jadi beda-beda. Keu Nabi malam nyang paleng gét malam Isra Mi'raj. Keu umat malam nyang paleng gét itulah malam 12 Rabiul Awal. Malam lahé Nabi. Di malam nyan mandum tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Budia-budia dari treun mandum. Sehingga karena malaikat geutreun le that-that meujuta malaikat nyang treun, rupanya jén nyang na i langét han jitreun. Watèe ka jitreun ka siteungoh jitreun, ikalon teuk sayeuep malaikat ka padok donya nyoe. Rupanya han teumbôh lé. Ibeudôh jén nyang ka jitreun iék lom u langét. Watèe iék u langét kan ka teuntèe meurumpok lom ngon jén laén. Jadi jén sama jén jih. Itanyong lé bos jén, "Peue jih hana treun malam nyoe, hana operasi?" Soe lé jén-jén laén ni miyueb hana keumah. Sweeping yub brat that. Cukôp brat malam nyoe. Hana deuh bumoe, han jeuet tatreun. Pakon lé? Hom hana meutateupeue peue keujadian. Jadi ubena jén hana jiteupeue keujadian lahé Nabi. Hana jén, hana treun jén. Nyan keuh maka malaikat geutreun mandum. Meulahé di Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh ban 12. Artinya, jaroe keudeh bak tanoh miyueb. Jaroe ban dua blah. Teuôt meupeudong lagée ureuëng sujud, posisi meunoe meusujud. Watée posisi meusujud, ulée meutangah. Ha, meunan, ulée meutangah u langét. Teuhah babah, iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Hana balahé kon nyang geukheun. Ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Ban lahé teuingat keu geutanyoe. Itanyoe rab maté, hana teuingat keu geutanyoe. Hana beda deungon Nabi Muhammad. Watée keuneuk abéh umu Nabi Muhammad, watée keuneuk abéh umu Teungku, nyan babah Nabi bèk-bèk ôk teuk meumat-mat, basa geutanyoe mantong meumat-mat, geubeudôh peurumoh geujak deungoe, geudeungoe lé Aisyah. Watée geudeungoe peue ata geupeugah Nabi, rupanya mantong jiteubiet su, "Ummati, ummati, ummati." Keuneuk abéh umu ummati. Nyang keuban lahé kon nyan. Pakon lahé Nabi sujud? Menandakan Nabi geuba seumayang. Pakon lahé Nabi teucrub? Meunyoe lahé Nabi teulinteung, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Umat hana iman. Nyang keujeuet umat Muhammad geutanyoe nyoe ci neu. Nyoe tanyoe umumnya keu ureuëng jak u laôt. Nyan manyét, manyét biasa meunyoe meuteumeung di laôt, Teungku, meunyoe manyét ureuëng Islam, biasa taturi. Manyét pasti teugom meunoe. Meunyoe manyét ureuëng Islam teugom, meusti teulanjang, teugom nyan. Pakon teugom? Nyang keu bèk deuh keumaluan. Nyang keujeuet mangat that tanda biasa. Meunyoe manyét kafé, bak rot lam ié pum teulinteung meunan. Meunyoe teulanjang meusti hana pakaian, nungku cit tadeungoe mandum man, ka peuék bendera deungon laôt. Tapi meunyoe manyét ureuëng Islam teucrub, geutanyong lé ureuëng teuma tsunami uroe nyan ureuëng teulinteung-linteung nungku nyang keu mungken geutanyoe hana lé malée. Mungken seubahagian ureuëng geucabot iman lé Allah. Maka Nabi geutanyoe lahé teucrub. Dum teucrub Nabi dubnoe geutanyoe, meunyoe teulinteung Nabi nyang teupeu pih cit tameulhon ureuëng. Nyan keuh maka geubeudôh Asiah geumat Nabi Muhammad karena teucrub geubeuet. Geubeuet lé Asiah meukeumat bak tanoh. Geubeuet lé Maryam meukeumat bak tanoh. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn." Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Geukheun lé Aminah, "Nyoe pat ija sawak lôn, tacok tabungkôh aneuk lôn, tapeulimbot aneuk lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot Nabi Muhammad. Watée geubalot Nabi Muhammad, barô geubeuet, barô teubeuet. Ban geubeuet sab geukalon teuk muka gleh that-that. Meusineuk darah tan, nyan keuh nyang takheun lé geutanyoe. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh watée lahé hana meuligan, artinya hana keunong darah. Ka lheueh khatan. Peue makna ka lheueh khatan? Ka lheueh sunat. Keupeue Nabi Muhammad ka lheueh sunat? Sabab meunyoe gohlom lheueh sunat, ya payah isunat lé gob. Meunyoe isunat lé gob, ya teuntée ikalon lah. Hana mungken ureuëng sunat hana kalon. Mungken sidroe ureuëng sunat gob hana kalon-kalon. Meusti geujak ureuëng sunat, keuneuk sunat tanyoe hana kalon-kalon. Geukheun ka siap, ka suet ju ilu. Gunting bak jaroe, teng, teng, teng. Geucok gunting, geuculok ju keudeh hana geureuet. Tuam geukoh. Ka, bang tarék kaki beutôi. Ya teuntée geukalon lah. Maka Nabi Muhammad watée lahé ka lheueh khitan, pakon ka lheueh khitan? Ka lheueh sunat, bèk sunat lé gob. Nyan geupeugah lé Allah nyoe. Keuneuk peugah keu syariat geutanyoe, syariat Nabi Muhammad nyang keu lagée nyan, ya, maka geutanyoe peugah na sunat bak ureuëng Islam. Nabi Muhammad ka lheueh sunat. Ya, ladôm na ureuëng peugah meunoe lom, Nabi Muhammad hana teungeut-teungeut. Ya, na peugah, na ureuëng peugah meunan, Nabi Muhammad seumeu udeb hana teungeut. Peugah sabab meunoe, lam yahtalim qattu, Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Na ureuëng peugah Nabi Muhammad hana geuéh-éh nyang keujak hana meulumpoe. Bukon, nyan salah makna. Lam yahtalim, nyan bèk salah makna. Lam yahtalim artinya yahtalim nyan ihtilam bahasa Arab. Ihtilam bahasa Arab, inzal geuôi lam kitab. Makna inzal, iteubiet mani. Jadi bak Nabi geutanyoe, meulumpoe nyang iteubiet mani hana. Meunyoe lumpoe laén na bak Nabi. Nabi Ibrahim geumeulumpoe. Nabi Ibrahim watée geusie aneuk geuh nyang bak Ismail ka geupeugah, "Inni ara fil manam "Anni azbahuka fanzur madza tara." Neuk, nyoe basa nyoe. Lôn kalon lam lumpoe. Fil manam, dalam tidurku. Nyang ka meulumpoe nyan. "Anni azbahuka," lôn sie gata, "fanzur madza tara," kiban nyak peundapat gata? Lam lumpoe. Nabi Ibrahim ka meulumpoe. Jadi makna lam yahtalim, ihtilam, lumpoe teubiet mani nyang hana bak Nabi. Ha, hana lagèe model nyoe ban taéh tapet mata langsong laju ka teubayang bui dua boh langon. Ha, cit nyan laju deuk ban tabeudôh singoh, ka rupanya kon bui, bulut tanyoe bulut. Ha, ban teuthèe kai teubiet mani tanyoe ka. Nyan keu bak Nabi hana nyan. Lumpoe nyang ipuwét-wét lé jén nyan hana bak Nabi. Nyan keu makna lam yahtalim, kon hana meulumpoe meudeh. Ha. Nyang bèk salah-salah. Ha, meunyoe kon tu teungku tanyong laén bak, teungku tanyong laén bak ulama. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya watèe lahé Nabi nyan, teungoh geumat-mat lé Aminah, teungoh geumat lé Asiah, teungku ban geu-eu muka lagèe ureueng boh beudak, cukôp wangi, jibeudôh bèe wangi luar biasa. Malam nyan malaikat geutreun mandum, geujak malaikat. Geucok lé malaikat Nabi Muhammad. Watèe geucok Nabi Muhammad, geucok Nabi Muhammad, suap, geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé. Ubena cicém teungku dikupruk-kupruk sayeuep. Ubena cicém seunang mandum, bergembira ngon wab lahé Nabi Muhammad. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat, geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt lam laôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt teungku jiteumeugom mandum, bum, ju i laôt. Nyan kon eungkôt keurapée ngon eungkôt surée teumeugom, biléh-biléh teumeugom. Sabé-sabé teumeugom. Mang geutanyoe lé ureueng na teumeugom sabé teungku, nyang keu sigoe teumeugom, laén bajée teumeugom. Nyang keu ngon wab lahé Nabi Muhammad seunang that, nyoe nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Ternyata binatang seunang ngon wab lahé Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat meugeuba di lauteun. Keupeue geuba lauteun? Jak peugah bak binatang lauteun, "Binatang mandum lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lauteun sujud mandum. Bak kayée sujud mandum. Binatang mandum sujud. Terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asée, ha, keu nyan nyang hana sujud. Nyang bui ngon asée hana sujud. Mungken nyang keu nyan wab geupeuhareuem lé Allah. Hai tem sujud. Nyan kala. Nyang keujeuet, binatang nyoe mandum sujud. Nyang hana sujud dua boh nyang hana. Nyang keujeuet maka masalah maulud nyoe na pro dan kontra. Meunyoe tapeugah nyoe lam gampông, peue tasi leumo beuraya, mandum setuju, setuju. Nyan meudua droe na nyang hapé ulée, mungken jih keuturonan jih. Hana setuju bunoe. Nyan keuh nyoe keuh rahmatan lil alamin, sehingga luar biasa, anco patong-patong dum lam Ka'bah ngon wab lahé Nabi Muhammad. Nyan rahmat, mudah-mudahan malam nyoe ngon tadeungoe nyoe juga geutanyoe mendapat rahmat daripada Allah deungon wab lahé Nabi Muhammad. Meunyoe tacerita panyang lom, cukup panyang, tapi tanpa terasa jeuem siteungoh sa ka. Ya, nyang tanpa terasa ni sini jeuem siteungoh sa lewat ka waktu Indonesia bagian jalan. Laén watée dan kesempatan tasambong leubeh luwah leubeh panyang. Nyoe keuh mantong nyang dapat lôn sampaikan, tabeuet jaroe tameudoa. Ya, kadang-kadang malam nyoe geutueng doa geutanyoe lé Allah. Roh nabi-nabi kadang na sajan geutanyoe, na malaikat malam nyoe juga ikut hadir untuk memeriahkan Maulid. Mudah-mudahan doa geutanyoe geuaminkan lé Allah, lé malaikat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.